wa Mũtongoi FM, watinda nesa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ twĩ wa kyumwa. Matukũ nĩ 3 Ndisemba mwaka wa 2023. Karibu nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa, tũlike vo twĩsĩle twaneenania o tondũ twĩkaa kĩla wa kyumwa, tweew'anie kana tweekĩwa yĩĩ, tũkeethĩana vaa ĩngĩ. Nĩnoona nĩtweekĩwa yĩĩ, nyie naku na atongoi nĩ namo vaa onthe nĩmavikie ala tũkĩtha twĩneenany'a namo ĩũlũ wa ũneenany'a witũ wa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, na ũneenany'a witũ umĩte nthĩnĩ wa ĩla livoti ĩnanenganiwe ya ũneenany'a wa vamwe katĩ wa silikalĩ na ngalĩko ya ũlei. Lilikana, kyumwa kĩvĩtu nĩtũneethĩiwe twakyambũa ũneenany'a ũsu kana maũndũ ala manaĩ nthĩnĩ wa ũneenany'a ũsu onthe, ala manendekethetw'e vo twĩ na atongoi ala tũnaĩ namo. Na ĩndĩ ũmũnthĩ nĩnooka na angĩ wĩsĩthya nĩtwalika mũno mũno nthĩnĩ wa ĩ livoti, na ve na kĩndũ kĩetie muutĩa kya kula sya mawoni. Kula sya mawoni nĩ referendum, nĩnĩsĩ ala mwaĩ kw'o mũlilikana 2005, kwaĩ kula sya mũthemba ta ũsu. Na yu kula isu nĩsyetie mwaanĩko wasya ngalĩko ya Azimio, Raila Odinga kavinda kala maneetĩkĩlaa livoti ĩsu, nĩ nũnendekelisye kana nũseo mwene nthĩ akakonw'a nthĩnĩ wa maovisi aa elĩ, ovisi wa ndongoi ya ũlei na ovisi wa minista mũnene. Ovisi ũsu wĩmĩĩwe kĩ-mĩao. Lilikana oyu twĩ na mũnene wa maminista Musalia Mudavadi, na ovisi ũsu wĩ nthĩnĩ wa katiba, na maũndũ asu kwĩkĩka no vendawa nthĩnĩ wa kula sya mawoni, mwene nthĩ akũlw'e we nũkwĩtĩkĩla maũndũ asu mekwe. Wasisya o twĩ ovu Azimio, nthĩnĩ wa ĩ livoti ĩno, ve na mwaanĩko ũendee na kũkũsĩwa vo nthĩnĩ. Weethukĩĩsya na wasisya nesa, nũkwona mũndũ wĩ Martha Karua, Eugene Wamalwa nĩmeũleana mũno na livoti ĩsu. Measya yĩnaneenea ngalama ya mĩkalĩle ũndũ vailĩte, yĩnathĩnĩkĩa thĩna mũkũlĩ wa kwambata kwa ngalama ya mĩkalĩle. Namo maikwenda ngewa sya livoti ĩsu. Wa kĩla ngalĩko ĩngĩ ya Kenya Kwanza, President William Ruto nĩwaisye nĩ livoti nzeo na nĩ livoti practical, nĩ livoti ĩtonya ũthũkũmĩthw'a. Na ĩndĩ troops syake kana amwe ma aatĩĩi make evo Ndindi Nyoro, nĩsĩ aingĩ nĩmwĩsĩ Ndindi Nyoro nĩ mũnyanya wa vakuvĩ mũno wa President William Ruto, ũla nĩ mũyumbe wa Kiharu kũya kauntinĩ ya Murang'a. Nũnaisye kana ngewa ya referendum ĩsu nĩ mbĩte nĩ ĩvinda, na ene nthĩ mayaĩlĩte kũsyoka kana mayaĩlĩte kũthi siasanĩ. Oyu nĩ ĩvinda ya kũthũkũma mwene nthĩ. Ngewa ya referendum ĩsu yũla kabisa, ngewa ya kula, kũthũima kwa kula mbĩtu ĩsu nĩvĩtĩtwe nĩ ĩvinda. Weethukĩĩsya Cleophas Malala, nake ũla nĩ mũandĩki mũnene wa kyama kya UDA kĩla kĩtongoetye, party leader wakyo nĩ President William Ruto, easya kana ngewa ya referendum ona ĩsu nĩ kwananga ĩvinda ya mwene nthĩ. Kwoou mo mayũkwata mbau ngewa ya referendum. Kwoou ve na mwaanĩko nthĩnĩ wa ĩ ngewa ĩno ya kũthi kwa kula sya mawoni. Ndyĩsĩ we ta wĩ mwene nthĩ wĩona ve vata kwĩthĩwa na kula sya mawoni, na maovisi asu, mũno maovisi asu elĩ meũtw'ĩkana no nginya methe vo manendekethw'e nĩ livoti ĩla ĩnaumiw'e nzama ya amemba 10 ĩla ĩnatongoew'e nĩ Kalonzo Musyoka na Kimani Ichung'wa, mendekethya kana maovisi asu methĩwe. Lilikana, ĩĩ nĩ proposal yookie na ngalĩko ya silikalĩ, ngalĩko ya Azimio yendekethetye maũndũ asu, yendekethetye maũndũ angĩ, kwĩvo ngalama ya mĩkalĩle kũtheew'a, vamwe na maũndũ ma kula mbĩtu, katĩ wa maũndũ angĩ, mawendekethyo angĩ. Ndyĩsĩ woni waku nĩ wĩva? Ĩkũlyo nĩ kwa 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi na nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ yonthe, kwĩsĩla mũtandaonĩ wa X nĩ @MũtongoiTVKE, @Erastus Kĩthũku na hashtag nĩ Ĩkũmbĩ ya Siasa. Nthĩnĩ wa mũtandao wa YouTube, Mũtongoi TV Stock FM Official, subscribe. Twĩ live nthĩnĩ wa Facebook yitũ ĩla nĩ Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, na nthĩnĩ wa YouTube twĩ live, kũu twĩ live Facebook, YouTube, vamwe na kĩoonĩ kyaku na redionĩ yaku. Karibu ĩkũmbĩnĩ, nĩtwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, tũtambanye nginya mũthya. Atongoi, nĩkwatĩ mwatinda nesa. Ti karibu sana ĩkũmbĩnĩ ya siasa. Aindĩ, kana mbĩe vaya mũthya, my brother, mũndũ wĩ Kilonzo. Karibu ĩkũmbĩnĩ. Ĩĩ, asante Erastus. Kwa masyĩtwa nyie nĩtawa Moses Kilonzo, na ninyie mwene kĩvĩla kana chairman wa andũ ala mena ũnyivu wa mamutha ĩlembeta yĩĩ yitũ ya Ũkamba kana Lower Eastern Region, na nthĩnĩ wa National Committee ninyie ya Persons with Disabilities, ninyie nĩthaa chairman. Kwoou technically ninyie nĩthaa o chairman wa andũ ala mena ũnyivu wa mamutha Kenya nĩma. Na nĩthũkũmaa ovisinĩ wa Parliamentary Service Commission ta principal advisor. Eka namba ũkethya ethukĩĩsya na asyaĩĩsya onthe vala maĩ Ũkamba witũ w'onthe, na ndimathokye ĩkũmbĩnĩ nũndũ nĩ mũthenya ũngĩ mũseo Mwĩai watũnenga na atũkomanie o vaa twĩ na afya na ũima wa mwĩĩ, na atũnenge ĩvuso yĩĩ nĩ kenda tũkaneenanĩsye maũndũ ala makĩtĩkĩte Kenya yitũ na Ũkamba witũ, na ũndũ mekũ affect Ũkamba. Kwoou Akamba onthe nĩ kalivu, twĩtha tũineenanĩsya maũndũ o tondũ wamaelesya. Alright. Yes. Na ĩndĩ ala mũthenya nĩsĩ Kalonzo twambĩĩa nake. I think last year but one, eh? We, nĩtwasonga. Kalonzo ethĩtwe aikũnĩa mavova kana e mũteti ngalĩkonĩ ĩsu ya Kenya Kwanza. Ate we ndaĩtye kĩvĩla, na ne kĩvĩlanĩ kuma weetie. Ĩndĩ nĩ mũteti nũmwĩw'a. Mwende, karibu Ĩkũmbĩnĩ. Ĩĩ, nĩ asandi, na kwa mwĩthukĩĩsya wĩ vala wĩ, nĩnaũkethya na naũthokya. Kwa masyĩtwa nĩ Mumo wa Mũinde, na asya vaa nĩ thaa mũsyĩ. Mbee witũ vaa ve kĩĩma kĩtawa Cheveti, ngalĩko sya Mĩkũinĩ. Ku nĩkw'o nĩsyaĩtwe, na nĩkw'o kwĩ andũ maitũ. Na twĩ angĩ me kũya kwa Manzo, na kwĩ Manzo ĩ mũtũi, twathea Makueni. Kwoou mũsyĩ witũ wĩ kĩla vandũ. Nĩasya, ũũ nĩw'o mwei ũũ nĩ ndinoka ya mbee. Nĩasya twĩ mwei wa 12 yu. Ĩĩ, twambĩĩa mwei wa 12. Ĩla nele vaa nele syumwa itatũ kalivu ina nthelu. Kwoou kwa mwĩthukĩĩsya kalivu, nĩkwatyo twĩ o nesa, na ĩna ũthokya wĩthĩwe vamwe naitũ. Nekala vaa nye nĩkalaa katĩ. Ndithaa left na ndithaa right. Ĩĩ, nĩ asante. Asante sana. Nĩtawa Fred wa Mũsaũ. Kwitũ nĩ Makueni. Kũndũ kwĩtawa Mbitini kwa Chongo. Nĩthũkũmaa ta engineer, engineer wa informatics. Kwoou wĩsa kwĩthwa na mathĩna ma bioinformatics, geoinformatics, health informatics, nĩyo area yakwa ta engineer. Kya mbee nĩmũtũngĩa Ngai mũvea mũno nũndũ wa kũtũnenga ĩvinda yĩĩ. Ĩla ĩngĩ twaĩ vaa, no myei karibu ĩtatũ yathela. Na Ngai nĩwatũnenga nafasi twĩthĩwe ĩngĩ vaa. Kya kelĩ nĩmũtũngĩa Mũtongoi TV na Ĩkũmbĩ. Ndĩmatũngĩa mũvea kwa kwĩtĩkĩla tũke o kũea ngewa na kũthuthya ene nthĩ na kũmaelesya nĩ kyaũ kĩendee katika ũlingo wa siasa. Na ya katatũ nĩ ethukĩĩsya. Ndĩmathosya na ndĩmatũngĩa mũvea kwa kwĩthukĩĩsya. No kwatuka, na ĩndĩ wenda no mekwĩthukĩĩsya. Kwonana kana kĩla twĩka vaa nĩ kĩndũ kya maana mũno. Na ĩndĩ kya mwiso, kijana kyakwa kĩla kĩtawa Junior, Fred Junior Mũsaũ, ũla wĩtĩtwe takwa, nĩwĩthĩaa nzyaĩĩsye mũno. Kũu ndĩmwĩa aende na ũsisya, ona kama ndesĩ Kĩkamba, lakini ĩsĩ no ekwosa kamũsakwa ta ala angĩ. Asante. no kau kaini ka mĩtambo. Ĩndĩ yu maũndũ me sawasawa nthĩnĩ wa kĩlungu kya Ĩkũmbĩ ya Siasa, tondũ nĩũtavĩthya nĩ kana aeni makwa onthe nĩ mevo. Wĩ vakuvĩ nakwa, nakwa nĩ Fred Mũsaũ, nĩ mũteti, etasya kĩvĩla kya ũyumbe kĩlio mbunge kya Makueni, na nĩkwatya akesa ũyĩtya ĩngĩ ĩvinda yavika. Aya, kwoou nĩna ateti elĩ vano na mũtaalamu wa maũndũ ma kĩũteti. Kwoou, ketha nĩ ndwatonyerela kĩlungu nĩ Ĩkũmbĩ ya Siasa, na nakwĩa wete mawoni maku ĩũlũ wa ũneenany'a witũ wa ũmũnthĩ, kwĩna ĩkũlyo yĩva, nũũkwata mbau kula sya mawoni, nũndũ Azimio mo nĩmekwĩtĩkĩla kula sya mawoni itwaiwe, na atongoi amwe Kenya Kwanza nĩmeũleana na kĩndũ kĩu, nĩmaleanile nakyo kuma tene maisye mo ngewa ya referendum, kula sya mawoni nĩ kũnosya mwene nthĩ, nĩ kwananga mbesa sya mwene nthĩ, naku we nũkwona ve vata vatwaiwe kula sya mawoni. Lilikana, livoti ya NADCO nĩnendekethisye vethĩwe na kula isu, nũndũ kana vethĩwe na maovisi, ovisi wa official opposition na ovisi wa prime minister, na maũndũ asu mũno no nginya wĩsĩthĩa nĩ mathi referendum. No Azimio meenda kĩu kĩthĩwe. Na ĩndĩ, karibu sana nthĩnĩ wa kĩlungu 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na nthĩnĩ wa mĩtandao itũ yonthe ya mĩkũmũkanĩlye vamwe na namba ya simũ yĩ vau kĩonĩ. Nĩngwosa simũ masaa mavika ma kwosa simũ ĩmwe kwa ĩmwe. Mũndũ ũyũ, Mose, eka nambĩe naku. Twĩambĩĩa, o tondũ nĩnaweta, livoti ĩsu ya NADCO nĩkwatĩtwe na mĩsomie, na nũnoonie maũndũ ala mendekethetw'e vo, na kĩndũ kĩmwe nĩ ngewa ya ovisi, maovisi asu elĩ. Na tũtanamba ũlika nthĩnĩ wa ĩ referendum, nĩenda twambĩĩe o vaa, tũsyoke ĩtina, tũmanye kyu nĩ kyaũ kyatwaie ngalĩko ino ilĩ, ngalĩko ithi syĩ ilĩ nthĩnĩ wa ũneenany'a ũũya, Azimio maendete street nũndũ wa kyaũ? Kya mbee kyaĩ ngalama ya mĩkalĩle, na kya kelĩ, kĩla mawetaa nĩ ĩũlũ wa kula, ngewa ya kula mbĩtu. Na wasisya livoti ĩla ĩnaumie, maũndũ aa ma kula mbĩtu nĩmanaweteke, nĩmeũsiw'a. Ngalama ya mĩkalĩle ve mawendekethyo ala manekĩiw'e, ĩndĩ andũ amwe meona yĩnathĩnĩkwa ũndũ vaĩlĩte. Na yu tũyũka vaa kwa ngewa sya maovisi. Azimio no wĩthĩwe kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ, from where you sit, mũndũ wĩ Moses, me na mũvango wa kwenda ngewa ĩno ya, ngewa ya maovisi ano, mũno mũno ovisi wa official opposition, lakini makaema kumĩla kwĩ tene, makevithany'a na maũndũ angĩ ta maũndũ ma ngalama ya mĩkalĩle, ngewa sya kula. No wĩthĩwe intention mũno ya Azimio kũthi nthĩnĩ wa ũneenany'a ũyũ, wendi woo waĩ ngewa ya kũ create maovisi ta aya. Moses. Nĩ asante, Erastus. Kĩndũ kya mbee, Satani nĩwamba ũsindwa nũndũ Satani nĩwĩsĩ nĩnĩtũmĩtwe vaa nĩ Ngai nĩ kenda nũkeelesya Akamba syĩndũ ũndũ iilyĩ. Nĩkyo kĩtumi ũkwanangaa mawasya, lakini nake Ngai ũla ĩndũmĩte nĩwalikĩlĩĩla katĩ ahakikishe kĩla ĩndũmĩte nĩkyavika. Nũndũ yu nĩw'o Ngai wĩkaa. Yu kĩndũ kya mbee, Erastus, kĩla kyatumie vamba ĩtha na ũneenany'a, kĩndũ kya mbee nĩ Azimio kũlua nduuthĩ, kũthi kwananga economy, kũyaa syĩndũ sya andũ, andũ streetinĩ kũthĩnanasya na volisi nginya syana sitũ tũkona iyũawa, mayouth taitũ tũkona maikimwa isasi. Yu Azimio kyu ĩkyo makwetye kwananga expressway, kũsyoka ĩngĩ kũtũla matuka ma andũ. Yu silikalĩ yekala nthĩ yoona ĩ, no twĩthukĩĩsye o andũ aa nĩ kenda ĩ, kĩĩ kĩkathela, meenda ata? Azimio yatembeaa ĩkengete andũ, ũkai tũandamane nũndũ wa ngalama ya maisha. Lakini vai ngalama ya maisha yatumaa Azimio ĩandamana. Nũndũ we leader wa Azimio we mwene, Raila Amolo Odinga, nthĩnĩ wa silikalĩ ya handshake, nĩmo matumie ĩ ngalama ĩvika vu yaĩ ĩnaĩ mayambĩĩa kũandamana. Kũu ndaĩ genuine, ayasya nĩ ngalama ya maisha. Okay. Na yu ĩla dialogue committee yaminie ũseũvw'a, kĩla side yaandĩka syĩndũ ila ikwenda ithĩnĩkĩwe nĩ committee ĩsu. Na kĩla ngalĩ yasakũa andũ meanene. Ngalĩ ĩno yaumya andũ moo, na ngalĩ ĩno andũ moo. Vai andũ maneeumw'a aingĩ kwĩ ala angĩ. Aĩ twĩasya ĩ, aĩ mathi vaya maandĩka livoti, aa nũndũ ma Kenya Kwanza ĩ nũndũ manaĩ aingĩ, makũna kula inookie mbingĩ, kĩpengele kĩĩ nũndũ Azimio ndĩnendaa kyavĩta. Nĩwaelewa? Andũ onthe manaĩ the same. Okay. Kwoou ketha ve kĩpengele kĩ nthĩnĩ wa report ĩsu, twambe ĩtĩkĩlana kĩnasapotiwe nĩ majority. Kĩla kĩũmaanisha ve andũ ma Azimio nthĩnĩ wa komitii ĩsu maneetĩkĩlanile na kĩĩ kĩ vau na ma Kenya Kwanza. Kwoou no tũ element tũnini, na yu ve kĩndũ ngwenda ũkwolotela vo yu. Okay. Ve tũ element tũnini vu nthĩnĩ wa dialogue committee ĩsu. Na yu ti tũ element tũnini. Nyie ninye naĩ Mũkamba wa mbee immediately dialogue committee ĩno yaseũvw'a kũũngama na kwĩa Akamba. Ũnĩ wake naũngama na neea Akamba, yĩĩ nĩ ĩkanda mwana witũ Kalonzo wa Musyoka wanengwa akeyite nayo nĩ Raila Amolo Odinga, nũndũ kĩu nĩkyo Raila wĩkanaa na Kalonzo. Yu nĩenda ũkwony'e yu kĩla Kalonzo wĩkanĩtwe nake yu. Nũndũ vai mũndũ wĩ nthĩnĩ wa Azimio wendaa kũthi against Raila. Eka ngũtavye ve ũndũ Azimio ethũkũmaa ta cult, kana ta ũthaitho wa ũimũnĩ. Ũkethĩa waemaatĩĩa ngania nĩwavalũka. Yaani, ũkethĩa andũ, nĩsĩ andũ saa sya siasa nĩmamilawa. Na ndimanyaa ũmile ũu umaa va, ũkethĩa mekĩta ũsakũa mũndũ nũndũ wa aatĩĩe ngania, lakini yu ii siasa syathela maimilũkwa. Mamina ũmilũkwa, mayĩthĩa ũla tũnasa, mayambĩĩa ũcomplain. Ũũ ngania ndekaa, ngania ndekaa. Yu kĩu nĩkyo Azimio ĩsũaa nakyo. Yu nũndũ andũ ala manaĩ nthĩnĩ wa dialogue committee, ĩla maneevingĩĩte vaya nthĩnĩ, mo mwene masisya kĩndũ kĩĩ kya ngalama ya maisha, nũndũ meĩwa kĩthĩnĩkĩwe. Kĩi ũndũ ũngĩ kĩthĩnĩkĩwa eka ũndũ Kenya Kwanza ĩthĩnĩkĩĩte. Nĩkyo kĩtumi kĩnoombiwe kando. Mose, ũendee na kũelesya, wona nĩkĩ Azimio wendi woo mũno kũthi dialogue waĩ wĩva? Ũ wendi wa Azimio? Wendi wa Azimio wa kũthi dialogue waĩ syĩndũ ilĩ. Raila endaa kũũa time one kana no vaumĩle handshake na Ruto. Kĩndũ kya kelĩ, Raila endaa ũsukuma Ruto vekĩwe kĩvĩla kya leader wa opposition. O kĩla we mwene asya, aisye ndekwenda. Kĩu ti kĩla ũkwa, o tondũ we mwene waasasya vaa ũu nzaĩ, aĩ nĩ ngalama ya maisha, na ti ngalama ya maisha. O ne ũkwĩw'a vingũa isava, vingũa isava, kwani isava syĩ vaa, ũla wĩna kĩvungũo kya isava nũũ? Akatũvingũĩe tũsisye. Nĩwĩsĩ yu syĩndũ ingĩ. Isu isyo syĩndũ Kwoou isu nĩsyo agenda syoo. Isu isyo syĩndũ ngũũtavya kuhusu Raila Odinga. Yu ekanasya syĩndũ iliu. Lakini yu agenda ya Raila Amolo Odinga nĩ akwate handshake na yaemeleela pyũ aikwata leader of opposition. Na yu, eka ngũtavye. Ĩĩ, wĩmina yu. Ĩĩ, nĩkyo kĩtumi ũkwona yu ayenda ũsukuma referendum. Nice. Nĩtũũka kwosea vu kwa referendum. Okay. Ĩĩ, na nĩwasũngĩa kũlya yakwa. Asante. Sawa, sawa. Nĩsĩ Mose saa ingĩ yu ũkaema ũmũtila. Mose kũnene saa yĩma. Nĩwĩsĩ. Na ĩndĩ Mũsaũ, karibu, karibu tena. Twĩ ovu mwanani ũsu. Nĩwethukĩĩsye bwana Mose ĩũlũ wa aelesya Azimio mũno kũthi vo, kĩtumi kyoo kyaĩ kyaũ. We wasisya nĩyĩthĩtwe yatĩa maũndũ aa ma referendum. Nĩwonie Azimio maikũna maandamano. By the way, makũniwe mpaka makũnwa vaa Ũkamba. Kwa ala nĩnĩsĩ ĩngĩ nĩmũlilikene. Nginya kwethĩwa na ikw'ũ vaa ĩlembetanĩ yitũ ya Ũkamba nũndũ wa maandamano asu. Nĩmasyaa kana menda ngalama ya mĩkate ĩthee na sava syĩvingũwa. Na yu vaa nĩkyo kĩĩ kya ngewa sya maovisi. Na ene nthĩ last week ĩla tũnaĩ vaa, manaĩ na woo mwingĩ mũno. Manasya vaa vanendetwe manthĩwa andũ mawĩa vaa. Vanendetwe manthĩwa andũ mawĩa. Mũndũ wĩ Mũsaũ, wona agenda mũno ya Azimio kũthi vo, yaĩ kana na mĩkalĩle kweli, kĩvaya sava ĩ, kana ve na agenda fiche, ũndũ masya. Yu waisya katika historia ya serikali ĩno mpya ya Kenya Kwanza, ĩla yasakuiwe matukũ 9, mwai wa 8, mwaka wa 2022, nyie ĩla Mũsumbĩ Ruto waũngamie, anengane speech yake, aneenie nendeew'a nĩyo mũno vyũ. Na nakombea na manifesto yake ĩla wamĩtaa The Plan. Na naasya, Kenya ime twatetheka. Lakini syĩndũ ila syaathaniwe Yaani, eekie kĩnyume kana opposite. Kuma vu kũendeea ũu, syoka opposite. Syĩndũ mbingĩ ila, kĩndũ kya mbee kĩla Ruto waakĩtye nĩ kwĩkali, nĩ ũsisya ĩkĩwa ya tax, koti na taxation, aakisye eũka na tax cuts. Nũndũ economy ĩlaanĩawa na tax cut, nĩ kana wĩse kwĩthĩa nĩwongela andũ mathũkũme matũmĩe mbesa. Ĩla walikile, kĩndũ kya mbee kyaĩ kwongela taxation, yaambata ĩũlũ. Kya kelĩ, uchumi, mauta maambatwa ĩũlũ. Kĩla kĩndũ kyambata ĩũlũ. Kambuni mbingĩ syambĩĩa ũvinga, andũ aingĩ mavutwa wĩa, maasya mawĩa. Na mwene nthĩ eethwa ena thĩna mwingĩ mũno, wethĩa yu masukulu nĩmambatie fees, lĩu nĩwĩkie mbesa, ngalĩ nĩsyambatie, mauta nĩsyambatiwe, kĩla kĩndũ nĩkyambatie. Ngalama ya maisha ĩtaĩ creation ya Azimio, ĩkanamba, ona kambuni independent, kanamba ũkosoa Mister Mumo Moses. Mose kana vaa. Ngalama ya maisha ona oyu ũndũ tũkwĩw'a, vai mũndũ atekwĩw'a ũndũ maisha metete. Okie aunya sila syetawa subsidies. Ongela koti. Oyu as we speak, koti ũnaakisye kana housing levy nĩ unconstitutional. Kana nĩ illegal. Yaani nĩ kĩndũ illegal. Na bado serikali ũsu wathi waasya ũnengwe mwai ũmwe ũseũvye. Mĩthenya 45. Ũmĩmeke ĩkwenya ĩkuwe illegal. Kwoou kĩndũ kya mbee kya kũthi dialogue kana kũthi maandamano, nyie ndi support nĩ kana wai ngalama ya maisha nĩyambatie. Okay. Na mwene nthĩ kĩla vandũ, ona vala Ruto ũsakũĩtwe, nginya ũla bishop wake wa naku, Ole Sapit, aasya kana we ndekwĩtĩkĩlana na ũndũ Ruto ekuongosa nyaũ, kuongosete nthĩ. Maisha nĩmambatie. Kwoou kĩndũ kya mbee, ngalama ya maisha yaĩ ĩũlũ. Na ũla ataaiwe ngalama ya maisha me ĩũlũ, kĩndũ kya mbee, either ekaa woshi woshi, kana mbesa ii tũtulwa vaaya nũnengawe kamanza. Kana nũsũvĩawa ta mbaĩ. Nũkomana na mũndũ wa katuku kũla kasũvĩawa ta mbaĩ. Mũndũ ũla atavya, nye wenda nĩ nthũkũmaa. Syĩndũ sya wĩna mũsaala, wĩna na nĩ mĩsaala, nĩ mawĩa makwa. Na nĩngua maisha me ĩũlũ. Nĩnenũkaa na 5,000 ngalĩ yakwa ngenũka ngathi mũsyĩ na ngasyoka. Ũu nĩkĩaa 10,000. Na kĩu nĩ kĩndũ kĩkũ affect kĩla mũndũ. Ti kĩndũ kĩkũ affect ati o andũ elĩ atatũ. Kũu twasya ĩ, Azimio maandamano maĩ maisha, ngalama ya maisha yaĩ ĩũlũ. Okay. Paĩ mathĩna angĩ ma uchaguzi. Lakini uchaguzi waĩ o iyandethea nũndũ nĩtwĩsĩ kana nĩtwaendie twasakũana, Ruto asinda. Na mathi kotini, na koti yaamũa. Kwoou Ruto atw'ĩkie president legitimate. Yes. Kana mũsakũe na aketĩkĩlwa nĩ kyaũ? Kwoou vau, for the next 5 years. Vau kwakwatĩa sava. Vau nyie noonie vu yaĩ o mistake. Okay. Kwoou paĩ genuine reason ya kũthi maandamano na kũthi katika dialogue. Lakini kĩla kyumie, ona waisya nesa kana ti kĩndũ kĩũka kũtethya Akenya. Okay. Ĩ report, eh? Nthĩnĩ wa ĩ report. Vai kĩndũ kĩũtethya. Vai kĩndũ kĩũtethya Akenya. Nĩmĩsyaisye nye. Nĩmĩsomie yonthe piũ. Piũ, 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 piũ. Na katika ngalama ya maisha, ila maproposie, nĩwonie kana maproposie ngao ya mauta maumye 8%. Ona maumya 8%, moka 8%, matiuma silingi 200. Moke, paa twambĩĩe me silingi Actually, vu menetĩkĩla na vu akũka 8%. Nũkwona, menetĩkĩla na kau. Yes, menetĩkĩla. Manasya kaumye fuel levy, yeah, silingi 5 per liter, silingi, that's 9 shillings. From 217, unya silingi 9, tutiwa na tuchau 208. Nũkwona? So, ila maproposite, si so ũtheesya ngalama ya maisha. Okay. Asante. Nĩwasongea kũndũ yakwa. Nini nĩtũũka vau ĩũlũ wa referendum ya nthĩnĩ. Erastus, kidogo ndatĩka ĩmwe tu. Ũtokĩte vala ndatĩka ĩmwe mbingĩ mũno. Ũtokĩte vala ve seconds, Muinde. Seconds, vala ve Muinde. Yes. Na bombshell, wenda umia. Muinde nũkũanalyze kĩla tũweta. Yes. No mwana mwĩwi. Erastus, yĩtha yĩ makosa manene pyũ kwakwa kwĩtha nĩ vaa, nĩsĩ ũw'o, na ndyĩthukĩĩsya mũndũ ta ũsu waneena aineenia Akamba, aipedo kana aisukumĩĩa Akamba kĩla kĩthĩte kĩitavanw'a na anasiasa nĩ kenda methe me popular. Na ũyĩtha ĩkyokwetye yu vaa TV-inĩ na ndiema ũkĩlũnga. Mbĩtĩkĩlye nambe kũweta ũw'o ũndũ ũilyĩ, Erastus. Na yu nĩ saa sya Akamba twĩthukĩĩsye nesa ũndũ syĩndũ iilyĩ. Ũw'o wĩva kwanza wa Kĩndũ kya mbee. Yes. Mũtumĩa ũũ nĩweew'a aweta nesa asya ĩ, aĩ ĩla Ruto walikile nĩwambatisye tax. Ũsu nĩ ũvũngũ. The only tax yambatiw'e nĩ ya mauta kuma 8% nginya 16%. Na nĩkĩ yambatiw'e? Erastus, nĩenda ũmbĩthukĩĩsye nesa. Economics yasasya ũũ. Erastus, ketha nye nĩndesaa mauta, nawe Erastus ũtesaa yĩia, ũtilawa tax ya 16%. Nye nakwa nĩtilwa tax ya 8%. Kĩndũ kya mbee, nye nĩnanengwa kĩndũ kĩtawa competitive advantage nĩ silikalĩ. Silikalĩ ĩsu ndĩnatũ treat the same. Andũ ma mauta matreatiwa ta andũ special, manengwa tax relief ya 8%. Nĩke, na ũyĩthĩa viasala mo mekũna viasala masubsidiziwe nĩ silikalĩ. Kwoou silikalĩ yavinyĩĩa Okay. mwene nthĩ ũla ũkwĩka tũviasala tũla tũnini, na ya subsidizia viasala ya mũndũ ũla ũkũnini. Okay. Na ũililikana kĩndũ kĩmwe kana manufacturers nĩ maclaimĩaa taxes ila matũmĩa nthĩnĩ wa fuel. Kwoou, ĩla wamina kwĩkĩa 8%, nĩkyo wonie tax yambata nginya 16%, mũtu ndwaambata. Mindo, tax maclaimĩa 16%. Nĩwaelesya mũkonde. Yes. Ve syĩndũ ilĩ ngwenda ũelesya. Kĩu kya mbee. Yes. Kya kelĩ. Yes. Nĩwethukĩĩsye nesa mũtumĩa ũũ aineena, ayasya kana Mheshimiwa William Ruto Yes, the president. Nĩ, yes, ndiũlilikana ũndũ wa put the exact words, lakini eka nĩelesye kĩla ngwenda kũelesya. Issue ya kwambata kwa gharama ya maisha in Kenya ndĩnambĩĩa Mheshimiwa Ruto alika kĩvĩlanĩ. Ĩtwĩe yĩvo. Ĩnekie kũwasen. Ambaeka. Na nĩkwatye Mose, ĩnekie ũthũkĩĩa. Nĩ ũnengete seconds sya kũweta. Ũguo na nĩwaweta. In fact, mayĩka maandamano, mũtu ũnethaa wĩ silingi 230, manekĩaa ĩsilia mũtwe kũthibitisha mũtu. Ũmũnthĩ ndiũka vaa nesĩla supermarket vaa Masaku. Nĩnoona mũtu, ndienda ũwete brand ndika market mũtu. Ũuma silingi 130. Yu vai ĩsilia mũtwe, na yu mũtumĩa ũũ ndeweta kĩu. Basi, na nũkũka kwaku ĩngĩ baadaye. Okay. Asante mũndũ wĩ Mose. Mũndũ wĩ Mũinde, twĩ vau kwa kĩtumi kĩnene kya kũthi vo, na nũkwĩw'a ngalama ya mĩkalĩle, maasya au actually, na maandamana mũno, na ngewa sya sava, na ivaa kwa maovisi, Raila Odinga kwĩtĩkĩla referendum. Kwasya tũthi referendum, maovisi ano elĩ mwene nthĩ akũlw'e. Ĩkũlyo nĩ ĩkũlĩtye ya mbee nĩ, no wĩthĩwe mendaa kũĩvithany'a na vandũ vangĩ, ĩndĩ in real sense, mendaa ivĩla, makirĩtiwe ivĩla kĩkatiba, makwate myanya ya ũtongoi. Nĩ asandi na Kilonzo no wayata ĩvinda yasa weka tembo gusa. Wayata, wayata mbingĩ Kilonzo. Nĩ asi ala matia ĩkũmbĩ nesa, na ala mambĩthukĩĩsye nesa. Nĩnaisye dialogue yaĩ kwananga saa. Na nĩnaisye vai kĩndũ kyaĩ vu kya mwene nthĩ. Nũndũ andũ ma siasa matũmĩaa kĩndũ kĩla kĩkwete mwene nthĩ nĩ kenda maendeesye mawendi moo. Kwoou ona kuma mwambĩĩonĩ, nĩnaisye Azimio ndyaĩ na agenda. Twasisya kula ũndũ syakũniwe, na twasisya kĩkatiba, kĩmĩao, maendie kotinĩ. Na ve andũ ala matindaa maĩtye sava ivingũe. Yes. Vai sava siũvingũa, na naisye kĩmĩao, kĩkatiba, ũsakũi wa 2022 wathelile. Ũu kĩmĩao ũsu wathelile. Agenda ya NDC yaĩ, nĩnaisye kya mbee, mũtongoi wa Ũkamba Kalonzo Musyoka, nĩnaisye ũsu waĩ mũtego wa kwĩwa aende katĩ akatongoesye nzama ĩsu. Nĩasya nĩmwonie ripoti yooka, Azimio nĩyaanĩkie katĩ. Actually, yaanĩkie ilungu itatũ. Yeah. Ve kĩlungu kĩla kĩna kĩtongoew'e Kalonzo, ve mũlengo ũla wĩ upande wa Raila, na ve mũlengo ũla twĩ o wĩ katĩ ka Martha Karua, na no tavo ve Eugene. Eugene na Uhuru o ta Uhuru, ngalĩko ĩsu. Yes, yes. Ũu nona Azimio yaanĩkie ilembeta itatũ. Kwoou yu ketha nĩmekwona National Dialogue ndĩnaete kĩndũ, mũio ũsu wĩthw'a Kalonzo Musyoka, nũndũ nĩwe ũnaĩ nzamanĩ. Kwoou ketha nĩmekwasya mainakwata kĩla manendaa, High cost of living. Kwoou yu kwa kĩthyomo kĩngĩ, melaumu Kalonzo, nũndũ nĩwe ũnaĩ mũsami woo katika ũtongoi ũsu. Ũu nĩnaisye Kalonzo kũlika vu yaĩ mũisyo mũnene. Pengine na ũndũ Kalonzo waweta, pengine nĩwekiw'e kakanda, na nĩtũkwona kĩla kyũkĩkie. Kwoou ũsu waĩ mũisyo mũnene. Katikati wa ovisi ilĩ, nĩw'o kana Azimio maĩ na wendi wa leader of opposition. Ona kau nĩmasyaa mayendaa ũw'o nĩ kana pengine mendaa ovisi ũsu. Kĩla kĩngĩ, Kenya Kwanza kana UDA maĩ na wendi wa kwĩka ĩla meta regularization ya ovisi wa prime cabinet secretary. Kũwĩkĩa kĩmĩao yo. Ũlikw'e kĩmĩaonĩ. Kwoou kĩla mũndũ aĩ na kĩndũ watwaĩte vu nzamanĩ. Na mavithanĩtye na ngalama ya maisha. Kwoou kwa Kenya Kwanza, monie ĩvinda ya kwemba ũdelay pressure ĩla maĩ nayo ya maandamano. Na nĩnaisye maandamano mayatethasya mũndũ, mayatethasya uchumi, mayatethasya mwene nthĩ, na mayatethasya silikalĩ. Kwoou pengine Kenya Kwanza yaĩ na interest, ĩla twĩtaa kwa kĩsũngũ interest, kana wendi wa kumya andũ, kwĩkya mavia na kwananga syĩndũ. Kwoou meetĩkĩla, lakini ti ta maĩ serious na outcome. Ona kau mena interest ya ovisi ũsu. Maovisi asu elĩ vai nzĩa malika kĩmĩao. Katiba kataendete referendum. Nũndũ ĩsu nĩla twĩsya structure ya silikalĩ. Yeah. Kwoou ve ipengele sya katiba kaitũ itesa ũvĩndũa kwĩsĩla mbungenĩ. Na itesa ũvĩndũa kwa nzĩa ĩngĩ eka kwa nzĩa ya referendum. Kwoou ĩkũlyo ĩla ĩnene ya andũ ma kĩmĩao nĩ kana ovisi ũũ wa prime cabinet secretary na ovisi ũũ wa leader of opposition nũũvĩndũa structure, ĩla twĩta structure ya silikalĩ. Yeah. Ketha nĩũvĩndũa structure ya silikalĩ, vai nzĩa syĩndũ isu ivĩtĩkĩthw'a kĩmbungenĩ, eka referendum. Kwoou ona ĩla Mheshimiwa Ruto neetĩkĩlile na asya livoti ĩno nĩ nzeo, ndisĩ anaminia kyaũ. Na ndisĩ kana nũnekala nthĩ na andũ make na Attorney General, akamũelesya kana vai nzĩa syĩndũ isu ivĩtĩthw'a vataendete referendum. Okay. Kwoou ona matw'ĩka nĩmeenda kũtũmĩa nzĩa shortcut. No mende kũtũmĩa shortcut ya mbunge. Matũmĩa shortcut ya mbunge nĩasya nĩmeũkwatana na koti. Kĩndũ kĩla ũchallengewa nĩ ĩla twĩta civil society. Yes. Ona etha ti mũlengo wa Azimio, ona etha ti mũlengo wa silikalĩ. Civil society nĩ kũchallenge kĩndũ kyu, nũndũ kyu nĩ kĩndũ kĩũkwata ĩla twĩta basic structure ya silikalĩ. Kwoou ĩla Raila ũkwasya kwĩkwe referendum, already pengine andũ make, ma lawyers make nĩmamũtavĩtye kana vai nzĩa kĩvĩla kĩĩ kĩlika. Kĩla kĩngĩ na ĩkũlyo ĩla ĩnene nĩ kana tũkavĩndũa structure ĩsu ya silikalĩ oyu, Raila nũtw'ĩka head of opposition. Opposition. Na Musalia nũtw'ĩka prime cabinet secretary kĩmĩao. Oteo tũvikĩte 2027 ndikwona, nũndũ mwĩao ndũ apply retrogressively. Ũu mũivĩndũa basic structure ya silikalĩ, na Raila i appointiwa immediately opposition leader katĩkatĩ wa election, kana tũendete election ini. Na vai nzĩa ona mwatw'ĩkĩthya prime cabinet secretary, ona tũkatw'ĩka yu nĩtũi referendum na tũivĩtĩthya, vai nzĩa andũ asu maappointiwa tũtavikĩte 2027. Nũndũ mĩao ndi apply retrogressively. Okay. Kwoou kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe. Alright. Kĩla kĩngĩ twĩkũlye nĩ kana twĩ ready kwa kwĩka referendum. Actually, kũlĩ ngwenda itwambĩĩe ĩũlũ wa ĩ referendum. Nenda twambĩĩe kana twĩ ready. No tena asũngĩe kũlya ĩsu, kaĩ ngũka kwaku iwĩse kwĩsũngĩa. Ĩĩ. Kũu mbĩtĩkĩle ũvike vau. Ĩĩ. Nenda kũsyoka vala ve Kilonzo. Kilonzo, sĩnethya kachao. Ndũkaneene ndatĩka mbingĩ. Twambĩĩe o vau. Azimio nĩmakwendekethya tũthi referendum. Mũno Raila, nũndũ nũnasomie statement ĩla mũthenya ũla manakomanĩte PG ya Azimio, maiweta kana ripoti nĩ nyaũ, ripoti nĩ nzeo, ĩndĩ maasya ngewa ya mĩkalĩle yĩna thĩna kwa ũndũ vailĩte, na endekethya ĩũlũ wa kũthi referendum nũndũ wa kũkony'a mwene nthĩ. Wethukĩĩsya ngalĩko ya Kenya Kwanza, matongoew'e nĩ UDA Secretary General Cleophas Malala, nĩmaleanile na ngewa ya referendum. Wethukĩĩsya Ndindi Nyoro, Ndindi Nyoro nĩ mũnyanya wa vakuvĩ mũno wa President William Ruto, na kĩu nĩkĩsĩkĩe. We aleanĩte na ĩ dialogue kuma tene, na yaisye ngewa ya referendum nĩ kĩndũ kĩvĩtĩtwe nĩ ĩvinda na kĩndũ kya kwananga ĩvinda. Mose, Kenya, as we speak now, nĩtwĩyũmbanĩtye kũthi referendum. Nũndũ maovisi ano elĩ ũndũ Mũinde ũkũweta, no vaendawa referendum, kana nĩmatonya kũforciwa kwĩsĩla mbunge kwa nzĩa ĩngĩ. Wona twĩ ready kwa referendum kwa ũndũ? Kĩndũ kya mbee, Erastus, maovisi aa elĩ mayũkiita structure ya governance ya Kenya. Structure sya governance syĩthaa ilĩ, either presidential kana parliamentary system. Judiciary also. Hybrid system. Parliamentary kana presidential. Okay? Now, Aiye, Kilonzo vu nũkwatasya nũndũ nĩ kũvĩndũa structure ya executive na structure ya parliament. Yes. Eka tũnenene, ambaye eka tũnenene, nena, nena point yaku. Aiye. Okay, okay, sawa. Lakini vu ndũkatwasie. Lakini vu ndũkatwasie nĩ kũvĩndũa structure ya executive. Okay, okay, all right. Ũndũ ũngĩ, ti sawa? Aya, okay. Good. Wamina kwasya nũkwananga structure. Nĩwĩsĩ the basic structure nĩ spinal cord ya mindo, ya ĩ structure, ekana na tũũvonge, branches. Nĩkyo kĩtumi ĩkwendekethw'a prime cabinet secretary, ti prime minister. Kĩka nĩ prime minister, na ayĩkĩwa nĩwe head of government. Ĩsu nĩ straight referendum. Lakini prime cabinet secretary, na tiwe head of government, long as the president of the Republic of Kenya nĩwe ũkũ remain head of the government, vau ndũnakita structure. Wakita syĩndũ ila prime cabinet secretary ũkwĩtha anengwa. In fact, nĩ ila ũendee kwĩka oyu, lakini yu syĩkĩta kwĩtha sya regulariziwa katibanĩ. Nũndũ oyu asũĩte na kĩndũ tũkĩtaa executive kidogo order. Kidogo nĩ kana wende, Yes. Kũregulariziwa katibanĩ. No, tio nginya tũthi referendum, kana vu navo wĩasya vai referendum, ketha nĩ katiba nĩ kĩo kĩtu. Vai referendum nũndũ. Kũu no tũkĩte katiba vate referendum. Ve syĩndũ syĩ katibanĩ itonya ũvĩndũwa vate referendum, lakini ve ingĩ itavĩndũĩka. Aiye, no nginya vu twambe correct vu, aiye, ti sawa. Ve syĩndũ syĩ katibanĩ itonya ũvĩndũwa vate referendum, lakini ve syĩndũ itavĩndũĩka vate referendum. For example, tũyĩkĩa prime minister ũla ũkwĩtha e head of government, tũvĩndũe structure ya government yume from parliament, presidential to parliamentary, tũtaendete referendum. Ĩsu nĩ straight referendum. Okay. Lakini twĩna prime cabinet secretary ũla wasisya nthĩnĩ wa report ĩno, ndanengetwe majukumu yoyote ya kũhead government. But nthĩnĩ wa report, I think menanengana majukumu like, Very good. Yes. Yu yĩmaanisha majukumu ala Musalia Mudavadi, for example, nũndũ nĩwe prime cabinet secretary wĩ namo oyu, ona yekĩwa katibanĩ no mo kwĩtha namo. Vai angĩ, vai angĩ. Na meekĩwa katibanĩ vate referendum. Meekĩwa vate referendum nũndũ wa kĩ? Executive order ndĩsa kũimpose mũndũ silikalĩnĩ ũkwananga government structure. Kwoou as long as ũũ nĩ mũndũ ũimposĩtwe, the first executive order Doctor William Ruto, the president, wasainĩie nĩ ĩsu ya prime cabinet secretary, na yaimposiwa na yalika, na vai mũndũ waathi kotinĩ nũndũ ndyaananga mindo structure ya government. Okay. Kwoou as long as kĩu kĩinananga structure ya government, no kĩsĩlw'e through parliament. Lakini keka prime cabinet secretary anengiwe mandate ma kũhead government, wĩtha wonie LSK mindo kotinĩ. Mayasya mindo executive order ĩsu ndĩzotekelezwa. Okay. Nũndũ nĩ kwananga government structure. Alright. Lakini yu tũke vaa ĩngĩ wangũlya kana twĩ ready for referendum. Nũndũ no masyo prime cabinet secretary na mambĩo draft referendum, mayambĩo mwĩkĩa nĩwe head of government. Yu ĩsu yĩ call for referendum. Kenya twĩ ready for referendum? No, tũi ready for referendum. Nĩkĩ? Kĩndũ kya mbee, nĩw'o vaa Mũinde na mũtumĩa ũya maikaya kũina mbesa. Raila Amolo Odinga ĩ. Wendo ũkaya tu. Mũsũvĩe. Mũsũvĩe. Okay, ende, ende, ende. Vai vandũ vate mbesa. Vai vandũ ve mbesa, I mean, na ti Kenya ve voka. Ona nĩwene kĩla kĩendee Nigeria. Na ĩmo ene mekwĩnza mauta. Mo mena mauta moo mainza, lakini manavetie subsidy. Okay. Manaĩ na nginya subsidy, nĩmeũkaywa ĩ mauta, mayĩyĩnzĩa mauta. Ũkai kwa referendum. Kĩla ngwendaa ũkwĩa nĩkĩ, oyu vai vandũ ve mbesa. Na andũ measya tũi referendum. Ĩkũlyo yakwa ya mbee, Raila e ready kwĩa Akenya ĩ, nĩ kenda tũi referendum, ĩtĩkĩlyai William Ruto ongeleele tax ya mauta yume 16% ĩvike 30%, na 16 ũsu wa ĩũlũ twosanie mbesa sya referendum myei 8, tũkwate mbesa syĩkĩthya referendum, nĩ kenda twĩke referendum. Ethe ready kwa kĩu, ithyĩ nĩtũkwĩtĩkĩla referendum. Okay. Kĩndũ kya kelĩ, tũi ready kwa referendum nĩkĩ? Nũndũ syĩndũ ila Raila ũkwenda kumana na ĩ referendum, ndena will. Ndanesa kwasya ĩ, nĩenda tũthi referendum either nga support report ĩno kana ngamĩlee. Easya report ĩno yaĩle ũtwawa referendum. Yu eenda nĩ kenda ĩ, side ĩla ĩkũtekewa nĩ silikalĩ, aũngame the opposite side. Na yu nĩwĩsĩ aũngama the opposite side kĩla Raila wĩkaa. Raila ĩ mũingĩanĩsya mũnene mũno, by the way. Yu eambĩĩa kũingĩanĩsya andũ na silikalĩ. Na nũndũ silikalĩ ndĩĩtĩkĩla vandũ va mũndũ innocent, for example, studio teno ya Mũtongoi TV, andũ moke maĩtye maandamano, mambĩĩe ũkimanga Erastus, nake Erastus we eĩka kĩvĩndĩ kyake vaa ndakwetye yĩ maandamano. Ruto ndeĩtĩkĩla kĩu, eĩkĩĩe Erastus asikalĩ vaa, na andũ mayũka ũkimanga Erastus, isu nĩ ng'endilĩ, maiathwa kĩsasi. Nola Raila ayũkĩla ayambĩĩa asya, asikalĩ mambĩĩie ũaa andũ. Yu ayambĩĩa ũingĩanĩsya andũ na silikalĩ. Yu kĩu ĩkyo Raila ũkwenda. Okay. Lakini yu naitũ tũikwenda kĩu nũndũ tũikwenda andũ maikw'a. All right. Aya, nĩ mũvea mũno. Mũndũ wĩ Mose. Yes. Twĩ kwaku. Kwakwa. Twĩ ready kwĩ referendum. Lakini kwa itumi fulani, kana conditions fulani. Kĩndũ kya mbee, twĩ na IEBC. Ku IEBC ya reconstitutiwa, nũndũ referendum ĩkekwa nĩ IEBC, vethĩwa makũlyo ma referendum ala makafomiwa. Na naw'o tũkamanya kana me worthy kwĩ referendum, kana mathi kwĩ referendum. Kĩu nĩ kĩndũ kya mbee. Kwoou, yes, twĩ ready, lakini twambe kwĩthwa na IEBC constituted. IEBC yĩ na atongoi maumĩte ngalĩko syonthe sya kĩsiasa, vate ngalĩko ya kwĩwa ĩno nĩ ya Kenya Kwanza, kana ĩno nĩ ya Azimio. Nĩ ya Azimio. Kya kelĩ, twĩ ready, tũkethwa ready, serikali yatheesya ngalama ya mauta, nĩ kana andũ aingĩ mambĩĩe kũtũmĩa ngalĩ syoo kwĩnũka na kũfuel. Tax ya mauta nĩnatheeie nthĩ yu. I mean, ila macollectia yĩ nthĩ, nĩsĩ kana nĩwĩsĩ ũu. Nũndũ wa kwĩthĩa tax yĩ ĩũlũ, meũcollect nini, nũndũ andũ aingĩ yu mayĩũtũmĩa kyaũ, mayĩũtũmĩa ngalĩ syoo. Okay. Kwoou, serikali yatheesya mauta, nĩtũkwata mbesa sya referendum. Serikali, nũndũ nĩmo mamavithĩte dollars, twambĩĩe na ala me serikalini aingĩ, nĩmavithie dollars, nĩ kana dollar exchange rate yambate, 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 meke mbesa mbingĩ mũno. Nĩsĩ kana nĩwĩsĩ ũu. Aingĩ me serikalini mena ndola mbingĩ mavithĩte kũndũ. Nĩmavithie na maendee na ũvitha na maendee na kũthooa ila syĩ Kenya, Matwaĩte ku nĩ kana manange exchange rate yitũ. Oyu dollar yĩ at 155. Nũndũ wa serikali ĩla twĩ nayo nĩ careless. Nũndũ wa nĩ careless na yĩendee kwĩka yu nĩ kana mwene nthĩ aendee na kũũmĩa ambĩĩe kũtw'ĩka beggar. Kya katatũ, import tax ĩla ĩnaumie from 25% yaĩ 35%, ĩtũngwe 25%. Nĩ kana andũ aingĩ ma import syĩndũ, uchumi wa Kenya ũgrow, GDP ĩgrow, tax yĩendee na kwingĩva. Okay. Tũkwate mbesa sya referendum. Kĩndũ kya kana, kana kya katano nĩ kana tũtũngĩwe subsidies katika syĩndũ ila sya maana sya maisha. Basic mwene nthĩ commodity. Maisha make matheeye. Mwene nthĩ ambĩĩe kwĩthũkũma. Mwene nthĩ atw'ĩke productive. Ve kĩndũ kĩtawa Laffer's curve, ritani mũkĩsĩ. Laffer's curve ĩsolawa tax rate against tax collected. Yaani koti na tax ya nini. Na ve ĩla ĩvikĩte ĩtawa optimum. Na wavika vaa mwiso, wa increase tax o vaini, ũ reduce ya collection. Sikana nĩ mwĩsĩ ũu. Yu oyu Kenya twĩosa tax mũini mbee ũndũ twosaa last year time teno. Nũndũ wake nĩkwĩthĩa tax syonthe syĩ ĩũlũ na mwene nthĩ oyu nĩũkĩa kũspend. Kwoou twa spend less, uchumi ndwĩsa grow. Kibaki ũndũ weekie, avingũie economy ya Kenya. Andũ mambĩĩa kũspend, kũspend. Na yu twa spend, nĩw'o tũ create our wealth. Serikali ĩtosa kyaũ? Ve jamaa unaakisye Africa will only develop. And Africa ika develop only when we have tax cuts. Twaemotila tax, twaemotila tax, taxation ya mwene nthĩ. Africa yĩikaendeea. Na Kenya yu, yĩ vau yu. Kenya yu nĩ stagnant. GDP ya Kenya nĩ stagnant. O yu kwĩna ila yĩkwĩtwa inflation. Inflation nĩ ĩla maisha me ĩũlũ na syĩndũ syĩna na kwambata. Vai kĩndũ oyu kĩ bei ũmwe. Yu ekana na ngao ĩsu kũtũtavw'a ya mũtu wa 130. Wa 130. Serikali ya UDA ĩkwetye ngewa ya maya. Maisha ti maya me moka. Maisha nĩ syĩndũ mbingĩ. In fact, maya nĩ 10% ya maisha. Maisha me syĩndũ mbingĩ mũno, ala wĩthĩaa makwete ti kũya kwĩkw'oka, ti kũya ya ngao ya mũtu, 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 na fertilizer. Maisha me kwĩ school fees, ndwĩ ĩũlũ. Maisha kwĩ cost of, kwĩ syĩndũ syĩtawa rent, nĩsyambatie syonthe. Kwĩ syĩndũ syĩtawa, ũsyĩta o normal living, airtime nĩ ĩũlũ. Yaani kĩla kĩndũ kĩ ĩũlũ. Electricity. Kwoou tũeke kũtũmĩa mũtu ta ka excuse ka kana maisha nĩmatheeie. Okay. Kwoou referendum tũkwenda twĩte only if ngalama ya maisha yatheea, mwene nthĩ ambĩĩa kwĩthĩa e productive katika uchumi, KRA yosa tax mbingangĩ. Nũndũ yu as we speak, meosa tax less. Na next year time like this, ka ngũnenge, ngũtavya ũkweli va, tũkosa less tax as a government. Nũndũ wa kwĩthĩa andũ nĩmekweka spend. Andũ mambĩĩa kwĩka ila syĩtawa austerity measures sya kũsũvĩa kĩla menasyo, nũndũ nĩmesĩ nĩkũthũkie. Kwoou, referendum yĩtwĩ ready only if serikali nĩyĩkwambĩĩa kũsisya ũndũ tũũvĩndũa ngalama ya maisha, mwene nthĩ akwate kĩndũ mũvukonĩ. Nĩ kana nayo serikali yose ĩndĩ vo. Asante. Mwinde. Mbaika, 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 Mose. Ndikũlye kũlya ĩngĩ next, eh? So, Mwinde amina, nĩũka kwaku. Yes, Mwinde. Nĩasya vau, ve vandũ Kilonzo wa ũkwasya ene nthĩ. Kĩndũ kya mbee, executive, structure ya executive nĩ kana yĩna president, yĩna deputy president, na minister 22. Ĩsu nĩyo executive ya Kenya. Kwoou kĩndũ kĩngĩ kyonthe kĩla kĩkumĩlw'a vu kĩũvĩndũa structure ya executive. Kwoou ĩsu ĩthĩvĩndũa structure ya government. Kwoou ndũtonya kwasya waete ovisi wa prime cabinet secretary ndwĩthĩwa na role. Nũndũ na ĩu twonie ĩla ũũ waĩ mũtongoi wa county ya Nairobi ĩla yatw'ĩkĩtw'e metropolitan Mbadi. Yes. Ĩla waendie cabinet nĩwonie lawyers maithi kotini makasya mũndũ ũũ nĩ stranger kwa structure ya executive. Nũndũ executive nĩ president, deputy president, na cabinet secretary 22. Kĩndũ kyonthe kĩla kĩũvĩtũkana nakyu kĩvĩndũa structure ya executive. Kya kelĩ, tũeke kwĩwa vai leader of opposition katika parliament. Ve leader of opposition. Leader of opposition nĩ ũla wĩtwa minority leader. Yeah. Ũla nĩ Wandanyi oyu. Kwoou ĩla tũkwasya tũete ovisi wa prime, wa opposition leader. Official. Kĩla official. Kĩla tũkũimply Nĩ kana mũndũ ũla wa runners up, kana mũndũ ũla ũketya kĩvĩla na yũka namba ilĩ, yu akai parliament. Ĩsu yĩthe ivĩndũa structure ya parliament. Nũndũ already parliament is a leader of opposition. Nĩwe wĩtawa minority leader. Ona waenda kwa county assembly, kũiliu. Kwoou ĩla mũkwasya mũkwete mũndũ ũla ũkwĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ ũla ũkoka namba ilĩ yu ai parliament. Isu ĩtha ikũvĩtũa structure ya parliament. Na syĩndũ isu iyĩsa kwĩkwa pate referendum. Kwoou maeke kwananga saa, na maeke kũmbovithya andũ. Ĩkũlyo ĩla ĩngĩ nene yĩ vaa, na nĩvo Kilonzo ũkũtwasya ĩngĩ. Ĩla tũkwasya nĩ kwĩ referendum. Nĩlow'a Kenya Kwanza mayasya maikwenda referendum. Nũndũ nĩmesĩ nzĩa ĩla manatũmĩie ndĩ nzĩa ĩi pale ĩi katika referendum. Nũndũ na ĩla masisya prosecution sya BBI, vai ĩkũlyo ya mũndũ ũla ũtonya kũinitiate referendum nũ? Nĩ mwene nthĩ. Mwene nthĩ nĩwe initiate process ya National Dialogue Committee? No. President yaivo. Na maenda maatĩĩa nzĩa ya parliament, nĩ kenda matw'ĩkĩthye yu nĩ parliamentary initiative. Kwoou yu andũ asu, nzĩa ĩla yaformĩie National Dialogue Committee, ndĩ nzĩa ĩtũvikya katika referendum. Kwoou nĩkyo kwona Kenya Kwanza mayasya vai referendum, nũndũ nĩmesĩ vai nzĩa kĩ-mĩao matonya kũtwaa ĩkũlyo yĩĩ kwa referendum. Kwoou kĩla twĩ nakyo yu kwa ĩvindanĩ yĩĩ nĩ kwanangĩwa saa, kũmbombĩthw'a, na nĩasya yu ĩla mesa ũlika katika ĩkwĩka ĩ process mwene. Nũndũ yu mataendete katika ĩ process, vai mũndũ ũthi kotini. Nũndũ yu vai case. Lakini the moment ĩla mekwĩsa kũinitiate process isu sya parliament, yu ũkwona yu andũ mai kotini ma challenge validity. Kwoou nzĩa ĩla ĩnatũmĩiwe ndĩ nzĩa ĩtũtwaa referendum. Nzĩa ĩla ĩnatũmĩiwe ĩtonya kũsolve syĩndũ ila manawetie parliamentinĩ. Ũu kwĩ nzĩa ya parliament. Na syĩndũ isu, mwendo kidogo, syĩndũ isu manawetie wasya sya ũsolve wa parliament nthĩnĩ wa mbunge. Maũndũ asu nengĩ maovisi asu mayĩvo. Na asu komesa ũvĩtĩthw'a mbungeni. Kwoou ona ripoti isu yathi mbunge, maũndũ asu mayĩkĩtwa. Vai nzĩa mekĩa, maete ovisi isu ilĩ. Nũndũ yu wĩtha ũyu structure. Nũndũ leader of opposition evo. Nĩwe wĩtawa minority leader. Ona mekwa metethya ata? Ona yu kĩla kĩngĩ twaĩlĩte kwĩkũlya nĩ kana ĩ, tweiwe NDC yĩtũtetheesye, yĩ act kwondũ wa mwene nthĩ. Kĩla yĩkie kwĩka ata? Nĩ kũ create ovisi isu. Kĩla kĩngĩ makwete kũ create nĩ kwĩkĩa, nĩwonie ii sya fund, fund ĩno ya CDF, NGAAF, yes, NGAAF nini. Na menda kwĩkĩa katibanĩ, nũndũ nĩmesĩ ambunge vu nĩmo maĩlaa. Ũu asya ila sikĩivo syonthe, no sya kũ benefit. Ti sya mwene nthĩ. Kwoou mwene nthĩ ndevo. Na nĩ kĩo kĩnene nũndũ na ĩla tũkwona UDA maitetea syĩndũ ila mekwĩka. Ũw'o nĩ kana, na tũmaala vaa nza yu ũkũlya andũ kĩla kĩendee, nĩvo ũmanya w'o ki andũ nĩmaũmĩĩte. Na ndisĩ nĩkĩ andũ ala me silikalĩnĩ mekũvinga matũ kwa kĩo kya mwene nthĩ. Maisye silikalĩ nĩ ya mama mboga, nĩ ya hawkers, boda boda. Nĩ andũ ma boda boda. Andũ asu nĩmo me silikalĩnĩ. Cabinet ĩla ya selectiwe yonthe nĩtwonie mandeclare wealth yoo. Vai mũndũ waĩ na ĩtheo wa milioni 300, 400, 500. Ũu moosie cabinet ya millionaires. Millionaires mate kũelewa nĩ kĩo kya mwene nthĩ. Nũndũ mũndũ ũsu ona mũtu itewa silingi 180 kana 190, eĩka masavu ma nĩkĩ matawa, nũndũ account yake ĩna millions. Lakini ve mũndũ ũthũkũmaa mũthenya mũima ndu, kuma sua yambĩĩa vaa yĩkaiũthũa, akaĩkũa maana asu elĩ. Mũndũ ũsu ena kĩveti, kana ena mũsee, ena syana syĩ sukulu, ena andũ menda ũya, nũĩvaa rent, ekalaa taoninĩ, na ĩvawa silingi 200. Ũu maeke ũvũthya kĩndũ kĩĩ tu kwasya ngalama ya mwene nthĩ. All right. Kũu tweke ũvũthw'a, na ene nthĩ maeke ũtũmĩwa naĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, na ateti. Mose, Mose yu nĩũnenge ndatĩka 1 na nusu, nayo nĩsye saa siana. Nĩ kenda nĩsome SMS sya ene nthĩ. Kũu, mwana mũsese nthĩnĩ wa kĩlungu kya Ĩkũmbĩ ya Siasa, nĩnũkĩte ũsoma maũtũmani menyu kwĩsĩla Facebook nĩ Mũtongoi TV, nĩngwona mwendee na ũmatũma kwa wingĩ. Kũu nenge mawoni maku kana ĩkũlyo ĩla wĩ nayo ĩũlũ wa ũneenany'a witũ wa ũmũnthĩ. Wĩona tũthiĩ referendum kana vethi ata nthĩnĩ wa maũndũ aa mekw'o? Na ĩ livoti we wamĩsisya na wethukĩĩsya kĩla kĩendee ĩũlũ wa livoti, wona ĩne ya kũtethya mwene nthĩ kana ĩne ya kũtethya atongoi maitũ ma kĩũteti? Tũma mawoni vau kwa Facebook nĩ Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, page yakwa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo, na nthĩnĩ wa YouTube nĩ Mũtongoi TV, Stock FM Official, subscribe, na nthĩnĩ wa mũtandao wa X nĩ @MũtongoiTVKE, @ErastusKĩthũku, na hashtag nĩ Ĩkũmbĩ ya Siasa. Namba ya simũ ĩvukĩonĩ nĩ ngũka kwosa simũ, kwoou ambĩĩe kwĩyũmbany'a kũkũna simũ. Yes, Mose. Kĩndũ kya mbee, Erastus, Matũ makwa saa ingĩ nĩw'aa mainoa nĩ kwĩthukĩĩsya mũndũ aineena syĩndũ sya kĩsheria, na kĩla ũkwasya kĩina mũsingi wa kĩsheria, na kana aineena syĩndũ sya economics, na kĩla ũkwasya kĩina mũsingi wa kĩ-economics. Twambĩĩe vaya ngalĩĩa, waeka neevũĩwa lĩu mwingĩ vyũ. Mbĩtĩkĩlye nĩ Ti mwingĩ mũno, ti mwingĩ mũno, Moses. Twambĩĩe vaya ngalĩĩa. Mũtumĩa ũya asisye Mheshimiwa William Ruto atheesye vei wa mauta. Erastus, taxes ila syĩ nthĩnĩ wa mauta, na tũtavyei Akamba ũkweli, sipegiĩtwe na makoani. Kwa, for example, andũ maendie IMF, mathi makove ĩkoani, meewa ĩ, ĩkoani yĩĩ tũũmũkovethya mbesa ii, mwaĩle umya tax ũsu mautanĩ mũtũĩve. Vo mayenda kwaka, for example, lelũ, voka veekĩwa road maintenance levy yeekĩwa vu. Yu ĩla ũkwĩa Mheshimiwa William Ruto aumye road maintenance levy vau, nayo IMF nĩ ĩsu, ĩsu ĩumĩthĩtw'e yĩ ĩkoaninĩ. Mbola ende ona kũtũnga na pai, Erastus, ũikove ĩkoani o naku, vengi nĩkũkũlasya ũkaĩva na kyaũ. Yu, levy mbingĩ kana tax mbingĩ vyũ syĩ fuelinĩ, sipegiĩtwe na makoani, vai kĩndũ kĩkĩka vu nthĩnĩ wa fuel ĩsu. Atongoi maeke ũkengaa Akamba Kilonzo, na andũ. Kilonzo, Ambaeka, mbola Erastus, ĩkũkũlya makũlyo. Nyembona nĩndaa ũkũkũlya Erastus akandila. Erastus, onaku tila. Ekamine, nĩngũnenga mwana. Nĩngũnenga mwana ũyũ. Yes. Okay, okay, Mose, endeea. Wĩna nusu ndatĩka. Ya kelĩ, yu mũtumĩa ũya asya ĩ, andũ ala me silikalĩnĩ nĩmo mavithĩle $10. Surely, nĩtũũlilikana President Ruto aili kũu, mindo forex sya Kenya syaĩ depleted vyũ. Nũũlilikana maithi mindo kwosa tenda sya government to government sya mauta. Nũndũ Kenya kũi dollar, mali kũu meethĩa forex, aũme aa manautie vyũ sya dollar syathela. Eka yu kĩu nĩtiĩle vu nũndũ wa saa. Asante. Eka nũke vaa ve Mũinde. I thought you were done. O ndatĩka ĩmwe tu, vaa ve Mũinde. Ndatĩka ĩmwe tu peke yake. Kidogo. Vaa ve Mũinde. Yes. Mũinde, ve syĩndũ ũkĩie ũconfuse. Na nye ndiũmũlaumu. Nũndũ weethukĩĩsya o kĩla anasiasa meũneena ũkũũ maũmbanonĩ akona no kyow'o. Yu eka nĩmũsomethye. Yu kĩndũ kya mbee, ĩla ũkwasya Prime Cabinet Secretary, either aĩ nĩ structure ĩngĩ yongeleelwa nthĩnĩ wa executive. Kĩndũ kya mbee, eamba either ena portfolio ya CS. For example, ũmũnthĩ ũũ, Musalia Mudavadi nĩwe CS wa Foreign Affairs. Lakini aikĩta ongeleelwa kaindo kangĩ kani, wĩthĩwe nĩ CS. Okay. No mwene. Kĩndũ kya kelĩ, twĩna kĩndũ kĩtawa bicameral parliament. Yes. Ve leader of majority na minority nthĩnĩ wa mindo wa, the both houses. National Assembly, na leader of majority na minority Senate. Nthĩnĩ wa Senate. Nĩtũnonie strangers, mindo standing orders sya parliament iamendiwa vate referendum, nginya vakekĩawa yu kĩkao kĩmwe kya Senate na National Assembly na strangers ta CSs mailikaa na maisũngĩa maũkũlyo. Kũu ti kwananga structure ya mindo ya parliament. No. Kũu ĩla tũkũ introduce leader of opposition, Okay, yes. Official leader of opposition, ti structure tũkwĩtha tũnaananga. In fact, we need only ku amend constitution tũtekwananga structure ya parliament. Na yu isu nĩ syĩndũ Mũinde waĩle ĩthaa yĩelewa, lakini no ngũmũsomethya tũimina kĩvĩndĩ. Asante. Mũinde ve kĩndũ weta seconds, kwa mĩtũkĩ. Nĩasya kwa Kilonzo, Kilonzo ve kĩndũ weta. Nĩasya nĩwonie advisor wa economics asya makwete ku implement David Ndii. IMF conditionalities. Kwoou David Ndii nũtwĩie mũkwete ku implement IMF conditionality. Ala matesĩ housing levy ietetwe nĩ conditions sya IMF. Tax isu yonthe mũkwona iendee na kũlika nĩ conditions sya IMF. Na isi nosyo kũtwĩa atĩ koti ĩla twĩ naw'o, mũio ũla mwingĩ twĩ naw'o waĩ wa koti wa conditions sya IMF. Namo maendee ona kũtwongela conditions sya IMF. Kwoou nĩngwasya tweke ikwaania na tũsome katiba nesa. Ĩĩ. Twose simu nĩsũngĩe. Aya, alright. Na ĩndĩ mwenda mũthĩĩsya nĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya Ĩkũmbĩ ya Siasa, twasyokethya nĩsambĩa na mũndũ wĩ mũsaũ. nthĩnĩ wa kĩlungu ĩũlũ wa makũlyo menyu na mawoni. Kwoou nĩnavika vo, nĩenda ũsoma maũtũmani kwĩsĩla 23915, na ĩsu nĩ namba ya ũtũmani mũkuvĩ na vai ndĩvie, tũma noya, kana tũma maũtũmani ngalĩkonĩ ĩsu, nĩngwĩtha ndimona ũkũlye ĩkũlyo kana wĩthe ũyete woni. Namba ya simũ ĩvu kĩonĩ kwaku nĩ ĩsu ya simũ wĩkĩtwe vo, nĩ kwosa simũ, by the way, nĩ 0799870066. Ĩsu nĩyo namba ya simũ ya kĩsevenĩ, 0799870066. Eka nambĩe na Facebook Mũtongoi TV na ngũthi YouTube Mũtongoi TV Soko FM Official, nĩsome 23915 na ndiosa simũ. Nĩambĩa na mũndũ wĩtawa Erickson Kitush Nthuku, andĩkĩte ũtũmani mũasa mũno na akaandĩka na Kĩsũngũ, yasya, "Erastus, ask this guy Kilonzo, ask this guy Kilonzo kama yeye anaishi Kenya, because vile anaongea, it's like he doesn't care. When you increase the price of fuel, everything, the cost of living will automatically increase. It doesn't make sense when you lower the cost of fertilizer, yet the cost of other agricultural products is high. Walituambia wako na mpango. Coffers were empty, yet the president is moving from one country to the another. Prime Minister cabinet and Prime Minister's positions were proposed by UDA members, not Azimio. UDA members refused to discuss anything to do with the cost of living. That's why it was discussed last." Na ĩndĩ Samson Musyoka akasya, "Thooa wa mũtu ũtheeiwe nĩ Ngai, ausya mbua na mũno waingĩva, ĩndĩ ti Ruto na Kenya Kwanza. Mbona Kilonzo ndene thooa wa mauta, stima na syĩndũ ingĩ ta sukalĩ ila inambatie kũndũ 200%?" Ndikwenda kasya, Erastus, ngethesya atongoi asu mũno, noimbĩĩa mũsaũ maeke ũkenga Akamba. Ũw'o nĩ kana economy yaanangiwe nĩ serikali ya Uhuru na Raila yĩla maĩ vo, nũndũ mũtu wambatie ĩvinda yĩu, mauta ma ngalĩ handshake ĩyĩkwa maumaa 100, ĩndĩ tũikũna kula mavika 182, na Raila ndaneenaa nũndũ aĩ serikalĩnĩ. Kwoou vaa vai mũndũ wĩ kavaa, kava Ruto nĩsĩ nesa ta kethĩwa Raila na timu yake matongoew'e nĩ Uhuru nĩmasindie kwĩana na ũndũ matũtwaĩte mũtu wĩtha 300. Wycliffe Mboko akasya, "Mwatinda ata inyw'onthe, twatinda nesa, nĩkũlya kwa ndaĩa Mister Erastus ũtũmanthĩe mwĩĩtu waitũ Kalũki Ngilu oke kũmbĩnĩ mũthenya ũmwe." Aya, na ĩndĩ akasya ĩngĩ, asanti. Ũyũ aye Nicodemus Peter Kĩtheka wekana na isu wambĩsya. Kilonzo elika kĩthekanĩ, mũtavye aumĩle. Si David Mutinda, "Referendum lazima boss," ũsu etawa Paul Kĩmatũ na akasya, Kalonzo, Kilonzo, aitwa Kilonzo, ti Kalonzo, aneena mũno. Aya, "Kilonzo, unaongea mengi, tunajua ni uongo." Kama, okay. Ũsu etawa Samir Tush, Musyoka Brian akasya atĩ, "Hello, Erastus, ngethesya atongoi asu. Alafu, ũyĩa Kilonzo nĩtũkũelewa serikali yĩthaa ĩkwetwe nĩ three arms, kwoou ambe kũeka ũtũkenga, alafu ayĩthwa esĩ kana Ruto eĩka ũkũna shortcut amine Kenya kethwa KICC yĩ on sale." Haya, David Mutinda, "Mũnaa ũsu wĩna ngovia wĩneena ta aume iana, ũsu wĩ sawa," etawa Fred Musau. Nake Paul Kĩmatũ asya, "Fred akũnĩte syĩndũ nesa." Kamale Twenzeni, ũsu etawa Mule Willy Fabian, Kamale nĩ kũya kauntinĩ ya Kitui, Kitui East. Mark me present ngalĩko sya Kamale. Okay, ũsu nũngĩ wa Kamale etawa Mule Willy Fabian. John Mutuku asya, "Nĩvo nĩthukĩĩsye nĩkwate kĩndũ." Pastor John Mutuku, AIC Masimbani, Kwale County, Kĩkoneni. Asante sana, Pastor. Rich Moss Kiema, Erastus, aye, wacha bwana, wacha, wacha. Okay. Leonard Munguti, okay. Kwa kũlya Kilonzo ĩ, kana etetea kambuni ya Kenya Kwanza nũndũ nĩ shareholder in quotes, kĩla maendeesye nĩ kũyĩa mwene nthĩ na kũkũna viasala ngalĩko syonthe, ona mali ya kambuni, mali ya, tũmene ũsu wathi, mali ya kambuni ĩla meũtũkenga, meũthoosya nomo mekũũa na mbesa ila matũyĩe vatete. Ũsu nĩ woni wake Samson Musyoka. Hadasa Mwende, Mwende easya, ai, ũtũmani wa Mwende wa mbaĩ ya. Pole sana Mwende, nĩngũsisya kana nĩngwona ũtũmani waku ĩngĩ. Eka nambe ũka kwa Fide Ellen. Fide Ellen yasya, Erastus, nĩna woo mwingĩ, eka kwĩw'a mũitheka na mwana ũũ wĩna machoni next time nda. Okay, nĩ tei mũno mũkamba aineena take. Twĩthe serious na live, eh? By the way, nũndũ ithyĩ nĩtũkũũmĩa ta ene nthĩ ma kawaida, nyie takwa nĩ vathũku na silikalĩ ĩno nĩkũlya 5 years ĩkathela ĩndĩĩ, yĩvete nũndũ vate tei nĩ one term period. Kweli ĩvinda ya Ngai nĩyo ĩseo nũndũ yu mũvĩsĩ kĩwanza nĩ kyaku na vai tei 2027 aapo. Ũsetwa Helen, eh? David Mũembithoka, Erastus kwa kũlya Kilonzo no wĩsĩ no waasoma katiba kya kelĩ, mũkũlye ithyĩ Akenya eona twĩ ndia tũyĩsĩ ũndũ tũkwĩka. Erastus, ithyĩ twĩasya atĩ referendum yooka twĩ nayo. Gabriel Babdogo yasya, Erastus ngelesye Fred Musau sana na ndavisa supporter ũsu wa UDA wanashindia unga ati ni 130, kwani unga ndio kila kitu. Mafuta bei extremely juu, sugar juu, fare imeenda juu, over 200 manufacturing companies have shut down due to uncompetitive tax and unfriendly business environment. Companies are doing retrenchment. Honorable Fred nĩwaelesya nesa logic ya Laffer curve, increasing tax rate does not increase revenues. Ũsu nĩ bwana Bamdogo. Nake David Mutinda asya, Erastus tavya mũndũ wĩ mũinde, ona vai kĩvĩla ũkwata ethĩwa ũsu nĩw'o ũtonya kũtongoesya andũ make. Just Joshua Ngui Mbuvi akasya nĩ Joshua kuma Nzaikoni, Nzaikoni nĩ kũya Kathiani. Bwana ũsu ũkwĩtwa Kilonzo, ti ta ũkũmanya kĩla ũkũneena. Mwĩe etha ethwaa na wavasya, etha ethwaa na. Okay, ũu ndinaelewa. Nicodemus Manzi, Ĩkũmbĩ leo iko sawa, ebu uliza hao waheshimiwa about Thwake Dam, 'cause leo nimeona kuna watu wametumwa nyumbani, kumekuwa na maandamano, wakilalamika kuhusu ĩũlũ wa ndĩvi syoo. Erastus kethĩa atongoi asu na nĩkũlya ũnenge mũndũ ĩ Mũkilonzo mwanya kwa wingĩ, eneena kavola lakini ũu. Okay. Aya. Tũke kwa mũndũ ũkwĩtwa Josephat Mũnyao. Kwani makoani maikovwa Ruto aĩ kyaũnĩ? Maĩsaa o nake makova. Ũsu yasya silikalĩ mbĩtu, Ruto yo nthĩnĩ. Na mũndũ ũngĩ ũkwasya etwa Adasa Mwende, nesa kwona ũtũmani waku, eh? Wĩ ũnamba yasya, Kilonzo, you need to be honest with yourself. Don't behave like you are in a different world. Things are not good generally. Okay, maũtũmani mavũthũ nĩ kenda nĩsembe YouTube, kũu andũ ma YouTube nĩnũkĩte. Hi, Erastus. Kethĩa atongoi asu mũno maneene ndeto itethya mbaĩ ya Mũkamba nĩ Alex Kyambĩthĩ, kama Kongeni, tuko locked mpaka mwisho. Felix Lucas ekasya, Erastus, kethekai mũno. Na wĩtavya Kilonzo asũngĩe makũlyo ta mũndũ mũsomu. Okay. Nake Dominic Mutinda anasema serikali ipewe nafasi ifanye kazi. Salimia Kilonzo sana, niko hapa Athi River. Na akasyoka ĩngĩ akasya, Ras kethĩa Bumba, Bumba nĩ Kilonzo etawa ũbethĩwe kala mũtamwĩsĩ, na nĩkũlya Kenyans manenge serikali mwanya wa kũthũkũma no mwaka ũmwe mũthelu nĩ ovaa ngalĩko sya Athi River. Nothing is continuing from the government, Richard David. Ebu wauliza about Thwake Dam, ũsu nĩ mũndũ ũngĩ ũlũ wa Thwake Dam, Ben Kitangata. Okay. Erastus, soma SMS yangu please, haina matusi, Rich Moskiema. Ĩndĩ wĩva ũtũmani ũsu waku Rich, eh? Rich kwa tũma ũtũmani ũsu ĩngĩ oyu, oyu. Machoini anatetea serikali si watu wa Kenya, Samson Kitengela. I am sorry, Ikumbini. Okay. Okay, asanti. Okay, nĩnzomie ũtũmani waku we, nani, mũndũ wĩ Fide, kũu eka nĩsisye ũtũmani ũngĩ wa mũthya. Kilonzo wachana na uongo. Ndĩsĩ akengana ata. Na lakini ũsu nĩ ũtũmani wake Alphonse Mulei. Nĩ mũvea mũno andũ ma Facebook, nĩngũka kwenyu ĩngĩ baadaye. Eka namba ũsema ngalĩko ya YouTube, YouTube nĩnyone navika. Mũtongoi TV Stock FM Official, subscribe nthĩnĩ wa YouTube channel. Kwa andũ ma simũ nĩnũkĩte kwenyu, na andũ ma 23915 nĩngũsisya maũtũmani menyu ala mũkwĩthĩwa mũtũmĩte. Kwoou kwa, na andũ ma mũtandao wa X, kwoou nĩngũsisya mũtandaonĩ wa X o navo mwĩasya ata. Ala mũtesĩ X nĩ ũla mũtandao ũnetawa Twitter. Kwoou se kenda ũtũme ũtũmani waku vau, ũitũmĩa hashtag nĩ Ĩkũmbĩ ya Siasa, nĩ @MũtongoiTVKE, @ErastusKĩthũku. Tũthi twambĩe na ngalĩko ya YouTube, twambĩe na mũndũ wĩtawa Ndolokete, easya, "Watching you from Thika. Salimia Mwesh Fred Musau." Mũnyao easya, "I'm getting you clearly from Mogadishu." Na akasya, "Huyo jamaa wa UDA will keep blaming former regime till when? Till when they should shut up and work, tutaumia sana sisi wa Kenya." Somalia, ũsu e Somalia. Easya mo meendee na kũũmĩa ngalĩkonĩ ĩsu. Alfred Masai, tũineena ũw'o, Erastus, Azimio thĩna woo ti ngalama ya mĩkalĩle, ĩndĩ nĩ nzaa yoo ya kwenda ivĩla sya ũtongoi. Na akasya ĩngĩ, we Moses eka, ĩa Moses eke kwa Ĩkũmbĩnĩ mũno, tumemumisi sana. Haya, Mose tiwe wew'a. Sarah Kilonzo akasya, ngethesye aeni maku onthe, nye ũmũnthĩ nĩona UDA nthei Ĩkũmbĩnĩ. Ĩ? Sarah Kilonzo. Ũsu, for your information, ũsu nĩ sister wa Moses Kilonzo. Yu nĩ ĩsinga wa Ate we nĩ ĩsinga walecha, brother wake nĩwasya nĩ ĩsinga walecha. Ũsu ethaa wa Wiper Dam. Nake Kilonzo no wew'e ngalĩkonĩ ĩva. Family ĩsu ĩthaa iliwe. Nengĩ tio sawa nengĩ. Tio democracy. Dinda Mwania esya, Fred, my brother, tetea mbaĩ ũtena via. Alfred Masai, we Fred Musau, wĩona ta twĩ atumanu twĩtĩkĩle atĩ Azimio nithyĩ maatetea? Hiyo pia ni hot air. Watu wa UDA wanaendelea kublame former regime na hata afadhali time ya Uhuru kuliko hii ya Ruto. Ũsu nũla Sarah Kilonzo ĩngĩ asya ũu. Patrick Kilonzo akasya ĩ, did the guy refer to Kilonzo, ekũlya ĩ, nũnasomie report ya NADCO? Nake Body Vibes Body Fitness easya, aiye, kĩu ndiũsoma. Erastus Mũnaa, ũũ wĩkĩte mĩwani ko mũvyũ ata? Kĩla nĩsĩ Kalonzo ndena mbau, ndena mbau ya ũpresident wa Kenya. Kalonzo akwetye Uhuru amũkwate mbau. Oh, ndena mbau. Tutor writer, I would love Doctor Mwende to inform me what percent of the revenue 2022, 2023 went to debts. I heard it's about 70%. If that's true, is the remaining 30% even enough to pay civil servants? I would love, okay, no tũmanye atũma kelĩ. Mwende nĩ wate no nũlilikane kĩu, nũlilikana kĩu. Okay. Nake Dennis Samuel akasya, Erastus, kuma tu tũkwetye nesa vyũ, mũtongoi nĩyo yitũ, asanti. Na by the way, yo matu ngalĩko sya Miami, nĩkwatĩ ala mũvikie, asanti sana kwĩ kyathĩ kya kwambata tour ngalĩko sya Miami Garden Resort. Patrick Kilonzo, but the same Ruto in one year has borrowed half of what Uhuru borrowed in 10 years. This guy is just defending UDA without valid or logical reasoning. Ken Pasi yasya, uliza huyo Kilonzo kama kau kesaa ũvonoka lakini aiye. Kau ka matusi. Ai, Faith Moniki, ũsu waku ndisoma, Geoffrey Mathingu, ũsu waku aiye, Eric asya mwana wa Machoini ndo ndena formula, amekula akashiba. Kindly ask him kama anaelewa na katiba. Everything is not working for UDA alliance. UDA mwĩna ũvũngũ mwingĩ mũno. Ati maũtũmani makwa nĩ mala maendee na kũsyaĩĩsya. Bernard Makau asya, Erastus, kethĩwa Raila nĩwe woosie ũtongoi, tũkĩta ũthela, matavye Ruto nĩwe ndawa ya siasa sya kũmina ODM stock Wiper syĩtiala kwa. Not practical at all. Erastus, a simple question. What will the position created by referendum benefit the common mwananchi? Aya nĩmeũsũngĩa, na ĩndĩ maũtũmani mavũthũ kwa mĩtũkĩ. Nũkĩte osa simũ yu. Kanini mbombanĩsye simũ isu, nini ũsu nũkĩte vau. Mwendee nesa, Philip Mwangangi, asanti. Kilonzo, unaweka mchezo, watu wakilia. Faith Moniki, Albanus Mativo, nĩ Albanus Mativo kuma Kalawa, Kilonzo nĩ Mũkenya kweli mwa. Kĩthia Jose asya, that UDA guy anaongea as if Kenya Kwanza is saints government. Can he talk of how heavily they are borrowing and account for the monies? Josephine Mweni akasya, tavya Kilonzo aeke kwona andũ ta mate na akili, atetee mwene nthĩ. Na ĩndĩ maũtũmani elĩ ma mũthya. Faith, nasoma ũtũmani waku, eh? Nĩnasoma ũtũmani waku. Wĩngũlya mbona usisome yangu bro, nimesoma. My sister, Mark Mula yasya watching from Kitui, asante. Na ĩndĩ wa mũthya nĩ Cyrus Kioko Kĩilũ yasya Kilonzo nĩ ta ũsũvĩĩtwe nĩ mbaĩ. Nĩkyo kĩtumi ũtekwona mathĩna ma Kenya. Aha. Andĩkĩte Kenya, lakini Kenya Kwanza, kũsũvĩa mbaĩ. Alright, nenda osa simũ yu. Nenda osa simũ tũsũvĩe mbaĩ ngalĩkonĩ ĩsu ĩngĩ. Nenda osa simũ, saithĩa nĩtwasũvĩa mbaĩ. Kwoou, Kevo, nzyaĩsye speaker yakwa nesa vau. Na wĩmbĩkĩa wasya ũla waĩlĩte kanini. Ndũnengele simũ, neteele simũ, ve mũndũ ũkũmbĩa, ambia Kalonzo aache kujiangusha, anajifanya yeye ako sawa. Maeke Mũsyĩmi. Erastus Kethya panel, ĩkũmbĩ nĩ syo UDA yĩ sawa, no matter of time. Ũsu nĩ MCA wa ward ya Kalama, kauntinĩ ya Masaku. Mũndũ ĩ, Mũsyĩmi Maeke Boniface. Tũnaĩ nake vaa last week. Na ĩndĩ Maeke we. Aya, twose simũ. Twose simũ, twose simũ. Kanini ndinamba ũkwata simũ ya mbee. Yĩva? Yĩvo? Alright. Hello, Mũtongoi. Nĩnene nao. Nĩnenete nao. Hello, Mũtongoi. Nĩngũkwĩw'a. Nĩneena Syovo kuma Ndithinĩ. Aĩ ũ? Nĩneena na Syovo kuma Ndithinĩ. Aha. Nĩngũkwĩw'a. Ĩĩ. Syovo kuma Ndithinĩ. Karibu sana Ĩkũmbĩnĩ. Nĩendaa ĩneena vu kwa Kilonzo ĩ. Kũneena. Ĩĩ, nĩngũa mwa Kilonzo vau, silikalĩ ya Kenya Kwanza ĩvinyĩĩe mwene nthĩ mũno. Eka kwĩthukĩĩsya TV-nĩ. Asante. Ĩĩ, nĩtũũmĩie vyũ. Kwanza ũkethĩa ona keka ĩvatonyeka tasya myaka ĩtano keka nĩyĩkaw'a neũlũ tũkekya neũlũ, silikalĩ ĩkathela. Okay. Asante, eh? Aya, kanitwose simu ya kelĩ, no ũsyakwete kwĩthukĩĩsya TV-nĩ namwĩw'a. Tiw'o? Ũla ũkwĩthukĩĩsya TV-nĩ tila. Waĩthukĩĩsya TV-nĩ twĩkotete. Nengĩ tũsimia ya kũmbĩ. Hello, Mũtongoi. Hello. Hello. Eka kwĩthukĩĩsya TV-nĩ tafadhali. Komũlilwe, komũlilwe ũndũ twĩkaa nengĩ. Twĩthukĩĩsya TV-nĩ, nĩ kenda tũsisye twĩw'a na twasũvĩa masaa. Masaa nĩ mbesa, eh? Masaa nĩ mbesa. Hello, Mũtongoi. Hello. Hello. Aya, etha ndũmwĩw'a ĩ. Eka namba ũnengane ngethi syĩ vaa. Kũna simũ na wakũna simũ wĩtheesya wasya wa TV yaku. Ĩkũmbĩnĩ Kethekai, kuma Kigali, Rwanda, ũsu etawa seneta wa kaunti ya Makueni, Dan Kitonga Maanzo. Nĩmwakethwa mũno nĩ seneta e ngalĩko sya Kigali, Rwanda, kwendana kwa Ngai. E maũndũnĩ ma, I think nĩ mathaũ, tiw'o seneta? Yeah. Nambĩĩe nũkũka, oka, nũkũka ĩkũmbĩnĩ. Aya. Hello, Mũtongoi. Hello. Kongwĩw'a mũndũ. Wakũna simũ neena tafadhali, eh? Wakũna simũ, wakũna simũ neena kwa ndaĩa. Tũsũvĩe masaa. Sawa, sawa. Aya, tujaribu ĩngĩ, tujaribu ĩngĩ, tujaribu ĩngĩ. Tujaribu tena. Hello, Mũtongoi. Hello. Nĩneena nao. Hello. Kanini andũ ma simũ nĩ ta mo misbehave, eh? Kana nĩ kyaũ kĩna thĩna? Tũjaribu ĩngĩ tiw'o? Tũsisye simũ ĩngĩ ya mwisho, eh? Kana ilĩ sya imela tũsongea mbee. Hello, hello, hello. Eka kũni hold. Aya, kwatĩĩwa vau ĩndĩ. Twose simũ ĩngĩ. Amũa kũngwatĩĩa. Nake ũsu ndasemba. Aha, twone ũngĩ. Hello, Mũtongoi. Hello. Hello. Nĩneenete nao. James Kĩo. James Kĩo, kuma va? Nĩ va Pipeline. Pipeline Nairobi, eh? Eh. Ete woni kana ĩkũlyo, James, eh? Na nũsu wa UDA eko tũkenga. Ĩ mũtu ũsu ona wathatie ndikona, na nũla ũtaika. Ehe. Asanti. Kũu wendaa kũmweka kũkengana. Asanti. Aya, ũsu nĩ mwene nthĩ kuma ngalĩko sya Pipeline Nairobi. Aya, twose simũ ĩngĩ. Nenda kwĩw'a andũ ma simũ measya ata. Hello, Mũtongoi. Hello. Mwĩkũna simũ na mwĩũneena. Hello, Mũtongoi. Mwatinda ata? Nesa tyo iwe. Hello? Watinda ata? Ĩ, ũneena na Josephat. Josephat, umĩte va we? Atinda nesa vyũ. Eka kwĩthukĩĩsya TV-nĩ, Josephat. Kuma numĩte Mwingĩ. Okay. Ĩ, kĩla ngũwetaa nĩ ku. Kĩla ngũwetaa ĩ. Ĩ, weta. Ngeethesya atumĩa asu mũno. Ĩ. Na matavya andũ aa ma UDA aingĩ methaa makũtetea kyama tu peke yake. Na ve maana ya mũndũ kũtetea kyama, vandũ ũtetee mwene nthĩ ũtetea kyama. Ĩĩ. Mũndũ w'onthe wa UDA aino neena nene avwa kyama kĩla kĩna ni silikalĩ ĩnavĩtie. Ĩĩ. Na ĩtetea yo mwene vandũ va mũndũ atetee mwene nthĩ. Okay. Kwoou no tũmene na no tũmeteelete 27. Ĩĩ. Ĩĩ, kwoou ngethya mwana ũsu wĩ vakuvĩ naku. Ĩĩ. No mwende na ũtetea mbaĩ ndũvaĩle. Ĩĩ. Lakini Kilonzo atisye mũno sana. Atisye, Okay. Ekotetea silikalĩ, atetee mwene nthĩ. All right. Asanti, mũndũ wĩ Josephat kuma ngalĩko sya Mwingĩ. Ĩ, wakũna simũ ta ũsu, tũĩsa ĩthĩa nĩtwew'ana nesa, tũineena nesa, tũimina, na tũisonga na mbee. Tũnenge simũ ĩngĩ ya kanini. Nĩkwatĩe simũ ya katatũ tuo. Ĩĩ. Hello, Mũtongoi. Hello. Hello, Mũtongoi. Nĩneena nao. Nĩneena na Hamisi kuma Ndindiluku. Aĩ ũ? Nĩneena na Hamisi kuma Ndindiluku. Okay. Na Hamisi. Karibu sana Ĩkũmbĩnĩ. Hamisi kuma Ndindiluku Mwea. Mwea, Mwea, uko Embu, eh? Ĩkũlyo yakwa nĩ lĩlĩ. Ĩkũlya. Ya Kĩrĩnyaga. Nĩ nthĩ ĩngĩ kũya kĩkie nĩkosa ivande na mbesa ũngũlye Mheshimiwa Kilonzo. Kanini ũsu ko tũiwana, nĩw'a. Tondũ nana ateta kũndũ kũngĩ emete ũtetea kĩu nĩkĩ? Ehe. Okay, wakũna simũ Rwanda ya neno nesa, wĩsĩthya nĩtwaiwana. Twose simũ ya mũthya. Twose simũ ya mũthya. Hello, Mũtongoi. Hello. Nĩ, ongela wasya tafadhali, eh? Ai, we, ũsu ndinamwĩw'a. Ũmũnthĩ ndĩsĩ amũkũna simũ mwamwata. Hello. Hello. Nĩneena nao. Nana Patrick kuma Makueni, Kibwezi. Aha, karibu sana. Ngethesie Mũinde mũno, no, ya Kalonzo aeko kũtũteela. Ĩĩ. We? Hello? Ehe, endeea. Maeko kũtũtea silikalĩ na maeko kũneenea silikalĩ mbĩtu. Ĩĩ. Silikalĩ mbĩtu nĩnatũthũkũmie na nĩtũnamyonie ũndũ nĩtwĩsĩ ũndũ ĩneeka. Okay. Ĩĩ, nĩ mũvea mũno. Makethye mũno Kibwezi, eh? Asante, asante. Kanini? Twose simũ ĩngĩ kana? Twose simũ ĩngĩ kana twambe ũng'aũlya vo? Hello, Mũtongoi, ĩno nĩyo ya mũthya. Hello? Hello? Hello, Mũtongoi. Nĩneena nao. Nĩmwĩwa kwa vaasa kanini, eh? Kwongela wasya. Aya, tũngamĩlye vu simũ, eh? Nĩtwĩsa ũjaribu ĩngĩ baadaye. Sawa? Ĩla ĩngĩ nĩsa ũka simũnĩ direct, eh? Kũu nĩngwĩsa ũjaribu simũ yĩngĩ. Andũ ma simũ ndinamũkwatya nesa ũmũnthĩ, no anini, I think atatũ, ala twetha tũyĩw'ana. Ndanamba kũthi vala ve panelist, eh? Twambĩĩe na Mũsaũ, tũthi vala ve mũndũ ĩ Kilonzo nĩ kana tũmine na Mũinde. Ve mũndũ ngalĩkonĩ ya mũtandao wa X etawa @BenTheDJ, asya, "Results of the talks, only the committee members benefited from the allowances. Common mwananchi alisahaulika. Ombi langu ni kwamba kila Mkenya aingie kwa shamba, hapo ndio atafaidika. Don't wait the government to help you or rescue you." Okay, ũsu yasya we, tũlikei mĩũndanĩ, vau nĩvo vatonya kwĩthĩwa ve kĩndũ. Nake mũndũ ũngĩ easya, @Tony 6572744. Okay, asyai. Hello, kama Kamba person like Kilonzo can talk like that, amepotea. Ruto amekuwa DP for 10 years, but was on campaign. Saa hii ako na serikali bado ana, aha. Na ĩndĩ ũngĩ wa mũthya nthĩnĩ wa mũtandaonĩ wa X, kanĩsisya ũla ũngĩ nũvanda nasoma ũtũmani wake, nĩ mũndũ ũkwĩtwa at Mũnyao, easya, Kalonzo should get a new secretariat, recruit new soldiers and get support outside Ukambani. Aha, na ĩndĩ nĩ mũvea mũno kwa ala mwendee na kũtũma maũtũmani kwĩsĩla 23915, namba ũtũmani mũkuvĩ, na ĩndĩ kwĩsĩla mĩtandaonĩ itũ yonthe ya mĩkũmũkalĩle. Nĩngũka kwenyu yĩngĩ baadaye, tũtanamba ũmina mũno andũ ma simũ na maũtũmani o mavũthũ. Yes, asi tĩ mwene nthĩ. Tũmwĩthukĩĩsya nĩmatwatĩĩe, me ovo, matambanĩtye naitũ vyũ, mbaka mũthya, mbaka ĩla tũũmina. Kũu Mũsaũ, kĩwe kwaku, ketha ve ĩkũlyo wakũlw'a ũsũngĩe, woni, reaction ĩũlũ wa segment ĩsu twamina. Ĩĩ, nĩw'o, ene nthĩ nĩmetw'ĩka wasya woo, na kana mbo matambo ala ma ndambo amwe, neew'a Gabriel, brother wakwa, Gabriel etwa Bab Mdogo, nĩneew'a angĩ maumĩte na kũu, ĩkamĩtwa Kate Ndolo, nĩw'a Paul Kimatu, nĩw'a Kate Ndolo, na angĩ aingĩ ala manditambũa. Na ve kĩndũ mũndũ waweta asya kana companies are retrenching, ama companies are closing. I think ĩsu Gabriel. Kambuni mbingĩ siendee na kwĩnũsya andũ mũsyĩ. I think nĩtwonie last week makanzetinĩ, kambuni karibu 20 sina profit warning. Nation Media syonthe sina profit warning kana this year, you know, make either less profit kana loss mbingĩ mũno. Na nĩtwonie kana kambuni mbingĩ nĩsi announce kũ restructure kana kũvutana kana kwĩnũsya andũ. Na kumana na kwĩthĩa kĩu no the first indicator kana the economy is not doing well. Uchumi wendee naĩ. Na tuovu kaliko, tuovu katape mũndũ ũngĩ waweta ngawa fertilizer. Asya twanengiwe fertilizer. Of course, ũĩmi ti mbolea yĩ yoka. Ve mbeũ. Mbeũ ĩla twathooaa silingi 400 kamũvuko nĩ mũĩmi. Tũthooaa silingi 400 kana 900. Nĩmaa na ĩtinga. Ĩtinga nĩnaĩvaa per acre 2300. Yu nĩ twĩva 4500 kwĩma eka ũmwe. Ve kĩvalũa sya kũĩmĩthya mĩũnda ĩsu. Andũ ala manetasya silingi 500 per day, menda 1000 per day. Ve cost ya kũthooa ndawa ya ũkũna. Na ala tũnathooaa kamũkeve ka 1000, tũthooa 2000. Yu ũisisya tweke ũkengwa, ithyĩ ta andũ, ta ene nthĩ, kana ve ũndũ mbolea ĩtethetye mwene nthĩ. Wetha nũtheesya subsidies, nũkwete subsidies sya nĩma, ambĩĩa mbeũ, mbeũ ĩthee kana thikongeleke mbei. Matinga ala maĩmaa mauta ma matinga kwa kũkũĩma, makongele mbesa. Nũkwona? Twathi vala mekũkwa kũĩmĩa, makũĩmĩe at the same cost. Nũkwona? Twathi ndawa ya kũkũna mĩmea ĩsu ĩkongeleke mbei. Nũkwona? Ndawa isu mbingĩ nĩ imported na sithooa na ndola. Ndala tũnathooaa silingi 1000 yuma 2000. Nũndũ wa nyau import duties and all those things, eh. Kwoou, ona twesa ũthiva, economy yakawa nũndũ wa syĩndũ ilĩ, kũ promote investment kana production, na kũtila ila syĩtawa tax cuts, kũtila tax. Okay. Na serikali ya yaema kwĩka ũu, ũkeethĩa vate ũndũ tũkaendeea ta economy. Ĩĩ. Kĩla kĩngĩ ngwenda ũweta nĩ kana Vate ũkĩta ũmina. Ũkĩta ũmina, nũndũ andũ aingĩ mamaiwetaa, na nĩmawetaa, nĩmakitanga Kilonzo mũno. Na ti kwa ũthũku. Akamba ve kĩndũ twĩthĩawa nakyo, nakyo kyatwanangie, nĩkyo kyanangie mbaĩ ya Mũkamba. Kĩtawa sycophancy kana bootlicking. Kwendeea mũno kũkathĩĩa kĩndũ kĩkw'ũ. Wĩsĩ nĩ kĩkw'ũ. Mbaĩ ya Mũkamba, atongoi angĩ aingĩ maitũ, ala methĩawa silikalĩnĩ, makathĩĩa silikalĩ, mesĩ vai ũndũ Mũkamba kana eũtetheka. Vai ũndũ sister wake eũtetheka. Vau nĩ brother wake eũtetheka. Lakini nũndũ wa ĩla ĩtawa sycophancy, nĩkwĩthĩa maybe nũkwataa kamũtu. Ũtĩthĩa wĩw'a lazima ũkathĩĩe silikalĩ ĩsu. Nakyo tũmonie atongoi ma Ũkamba matũvalũkilye mũno, ona kuma ĩvinda ya Moi. Nũndũ Akamba mesĩkĩe ta ala makathĩĩaa silikalĩ, o mesĩ kana mũsyĩ kwoo ve thĩna. Kwoou, tonya kũkũlya ta Akamba ithyĩ, yu twĩendeea no kũmantha atongoi. Twambĩĩe ũmantha yu aa mũtũ akatuku. Kana nũkũsũvĩa mbaĩ. Okay. Nũndũ yu mbaĩ ti nzũvĩe. Okay. Mbaĩ yĩ thĩnanĩ. Mbaĩ yĩ thĩnanĩ ya Mũkamba. Ĩĩ. Na yu oyu kĩla Mũkamba akilinĩ kwake vaina mũtũ akatuku, nĩwasũvĩie mbaĩ. Tũmanthe mũtũ akatuku yu wa ũkweli, wa vaa silikalĩnĩ, wasũvĩa mbaĩ. Na andũ aa mevo meũta mbaĩ, twĩeka namo. Okay. Asante. Aya. Asũvĩie mbaĩ, kasũvĩie mbaĩ. Mbaĩ nĩyombanĩte na amĩsũvĩa. Wathi wainiwe nĩ mbaĩ. Anyway, mũndũ wĩ Kilonzo, nĩweew'a ene mbaĩ ya Mũkamba ĩũlũ wa mawoni moo. Na nĩweew'a maũtina ngoo mũno. Nĩw'a no wĩthukĩĩsye ĩũlũ wa maũtũmani moo. Na nĩw'o wakũlw'a makũlyo elĩ atatũ. Mwathani waku. Erastus. Ũrespond. Ve mũndũ ũla nĩtĩtwe after we wĩtawa Moses Mbivilianĩ. Na Moses atongoesye syana sya Isilaeli. Asyumisye Misili, asinja Red Sea, syakilasya syeew'a nzaa, ikosa mavia ikamũkimanga. Moses ambata kĩĩmanĩ akaneene na Ngai, kũyumĩla tũmũtongoli tũngĩ vu nthĩnĩ woo, tũyambĩĩa ũmachochea, nũndũ nĩ laisi kũ whip emotions sya andũ. Moses yu efanyaa ĩwe ũneenaa na Ngai, mwanĩthye no tũneena na Ngai, mayĩiseũvya ngai sya mĩvw'anano. Moses ayĩsa ũtheea, ayĩthĩa andũ maseũvisye ngai sya mĩvw'anano. Yu kĩu nĩkyo atongoi maitũ yu makwetye. Erastus, atongoi maitũ maikwenda kwĩa Akamba ĩ. President wa America, Joe Biden, ũmũnthĩ ũũ nthĩ ya America, yu tũyũweta Kenya, nthĩ ĩla yĩna economy ĩseo vyũ ndunianĩ, Kenya ona tũtavika quarter. Ĩko ĩmĩndo ka state ĩmwe yĩtawa California, yosanasya revenue mbingĩ kwĩ Africa yonthe. Na ĩsu nĩ state ĩmwe. President wa America Joe Biden anetie President wa China Xi Jinping mekala nthĩ maneene nũndũ economy ya America yendee na kũvalũka. Andũ ma America maendee na kũ experience inflation nene mũno. Akamba maitũ maiũtavw'a kyu. Okay. Mekĩta kwĩwa nĩ Ruto. Ũmũnthĩ ũũ nthĩ ya Japan, Erastus, nĩenda nĩtavya Akamba syĩndũ practical. Lika mũtandaonĩ oyu. Sisya ngalĩ last year naumaa ata nthĩ ya Japan, nĩkw'o kwĩ kambuni ya Toyota. Noisisya ũmũnthĩ kũu nthĩ ya Japan bado ngalĩ ĩsu yaumaa ata. Inflation yĩ ĩũlũ. Na ti Ruto, Ruto tiwe mũsumbĩ wa Japan. Yu Akamba maitũ maikwĩw'a meĩwa nĩ Ruto. Na mayambĩĩa ĩwake yu andũ ta Kilonzo nĩmeũya. Tũendie Japan twaya. Tũendie America twaya. Erastus, nĩ kĩndũ kĩ woo kwona andũ ala mekwetw'e matongoesye mbaĩ maikĩta kwasya mbaĩ na kũmĩingĩĩa kĩthekanĩ. Lakini eka yu ngũtavye ũw'o, Erastus. Na ũũ nĩw'o ũw'o. Ve pandemic ĩnaumĩlile ndunianĩ yĩtawa COVID-19. Ĩna destabilize economy ya ndunia vanene vyũ. Na nthĩ ya China yeeka ĩkose nene Akamba maitũ mekwenda twĩke. Nthĩ ya China nĩyo nthĩ ĩla second biggest economy ĩsembanĩtye yu na America. Kambuni syoo sya invest mbesa mbingĩ past COVID, yambĩĩa kũ experience kĩndũ kĩtawa deflation. Nginya weethĩa yu ona andũ mambĩĩa kwasya mawĩa nũndũ syĩndũ ku kwoo syĩ cheap mũno, syauma mbesa nini. Nginya ene nthĩ makatetaa makasasya president ũũ anatũkengie ailika nũkwambatya bei wa mũtu. Mbona ndekũtwambatĩsya mũtu? Mũtu twĩwa mbesa nini nĩkĩ? Andũ mambĩĩa ũteta. Kũu Erastus kũmanage kĩndũ kĩtawa economy nĩ kĩndũ kĩ vinya vyũ. Ti laisi ũu andũ mekwĩwa ĩ nĩ Ruto. Aĩ Ruto anatwĩie aĩ fertilizer. Yu eka ngũtavye kĩndũ, Erastus. Ĩĩ, wendee na ũmine. Nyie nĩnethukĩĩsya Akamba. Na nĩna kĩĩ kya kwĩa Akamba. Ĩĩ, matavye. Nĩnethukĩĩsya nesa o syĩndũ ila maweta, masya Kilonzo ũsu etetea silikalĩ. Nĩenda kwĩa Akamba syĩndũ itatũ, I mean inya, siendee na kwĩkwa nĩ silikalĩ oyu, Erastus. Na nũseo tũkasomethya Akamba kĩĩ kĩkamalika matũnĩ, nũndũ twoka kĩvĩndĩnĩ ta kĩĩ, na twauma andũ matasomete, twĩtha twakĩta ũneena o siasa, na andũ mayuma matanasoma, twĩtha tũteĩka nesa. Kĩndũ kya mbee, ĩla Mheshimiwa Ruto ũnalikile, ethĩe economy yĩ thũku. Ĩtambya ya mbee, kũresuscitate economy kana kũkĩlya economy ya nthĩ, ve nzĩa itatũ silikalĩ yĩkaa, na ĩmwe yĩtawa stimulus package. Ũkosa mbesa, ũkekĩa nthĩnĩ wa economy nĩ kenda ikacirculate. Lakini nũndũ vai mbesa, nĩ kyaũ kĩneekĩkie? Na nĩkyo weew'a ndikwĩa tũmine nĩsũngĩe yĩ ya Mũinde. Silikalĩ ĩnoona ĩ, tũmbany'e ushuru kuma vala ve mwene nthĩ. Tũnenge, tũmbany'e ushuru wĩtawa housing levy, tũnenge andũ mawĩa, nĩ kenda mbesa ila twombany'a tũitũnge ĩngĩ nthĩnĩ wa economy, syambĩĩe kũcirculate. Yu kĩu mũndũ ũtesĩ economics, ndesĩ maana ma kĩu. Ekĩtaona na mbesa ila iũtilwa. Ndesĩ kana yĩu nĩ economy yĩũresuscitate. Okay. Kĩndũ kya kelĩ. Ĩla ũkĩyĩw'a NHIF, NSSF, NSSF yĩwetilwe 6,000. Ũkĩw'a NHIF ĩtilwe 2.75. Kĩla silikalĩ yendee kwĩka nĩ kyaũ, Erastus? Silikalĩ yendee na kwĩka kĩ? Kĩndũ kĩla kyũwaĩte economy yitũ nĩ kũi China, kũkova mbesa China, na twamina kũsiete va. For example, Kibaki ayũka kuma akovete $18 million. Ĩvinda yĩu dollar yaĩ silingi 75 sya Kenya. Ũmũnthĩ ũũ dollar nĩ silingi 155 sya Kenya. Yu mbesa isu sya Kibaki ũmũnthĩ ũũ nĩ around $4.2 billion. O isu tu tũtongelete. Kwoou, kwamba ũkova nza nĩ expensive kwitũ ta Akenya, nũndũ mbesa isu siendee na kwongeleka. Kĩla silikalĩ yĩkĩte nĩ kyaũ? Ĩkasya, tũ create fund sitũ va Kenya, sya Akenya mwene. Okay. Wĩthĩe twakova kwa NSSF ta silikalĩ, twakova kwa NHIF, kĩndũ kya mbee, tũikwosa mbesa sitũ kuma ekonominĩ, tũiĩva China, ekonomi yitũ yĩitiwa yĩte mbesa, twĩĩva NSSF yitũ vaa, mbesa isu iisyoka vaa Kenya. Kwoou ĩla interest bado tũkwĩsaa kũĩva nza, twĩmĩĩva vaa Kenya, na circulation ya mbesa yĩtha mbingĩ vaa Kenya. Na anybody wĩsĩ economics, nĩwĩsĩ nesa ki circulation ya mbesa yamina kũ increase nthĩnĩ wa nthĩ, mbesa nĩsyambĩĩaa ũlika mĩvukonĩ ya andũ. Nĩminũkĩlye na statement ĩno, nyie ndinalea oyu kwĩna ũmũ wa maisha. Kĩu ndinesa ũlea ndatĩka ona ĩmwe. Lakini ti ũseo nĩkale vaa, nditindĩa kũlament ũmũ wa maisha, ndekwony'a andũ matambya ala maendee na kwoswa nĩ silikalĩ ĩla yĩvo oyu. Wĩa wa mũtongoi nĩ kwonea andũ vala mo matene. Yu ũketha we wĩ mũtongoi, na kĩla wene no kĩla andũ mene, ĩndĩ vai kũtongoesya wĩtha ũtongoesya andũ. Waĩle ĩtha wene kũndũ andũ matene, nĩ kenda metĩkĩle enyewe mũndũ ũũ nũkũtũtongoesya. Nũndũ syĩndũ ila wene, ithyĩ tũyene. Asanti, na ĩndĩ weka nesa wasya mũtongoi nĩ kwona kĩla angĩ matene, tiw'o? Nĩ kenda ũtongoesye andũ, tiw'o? Mũtongoi. Nĩkwatia akili kichwani. Mũndũ wĩ Mũinde. Ĩĩ, asanti. Kana mbo ũtambwa shambiki ũsu wa Kibwezi. Na nĩasĩ nakũlya ĩkũlyo direct ya tax. Yeah. Ya debt. Nĩasya, nĩ mũndũ wĩtũ ta writer. Yes. Nĩasya, mwaka ũthelile wa 2022, silikalĩ ĩnaĩvie interest bilioni 658. Mwaka ũũ metarajiwa kũĩva bilioni 750. Interest, ĩsu nĩ interest yĩ yoka. Kwoou, katika koti ũla tũkolany'a, wasisya bilioni 750, ĩsu nĩ karibu 40 kwa yĩana, kwa kũĩva koti, kwa kũĩva interest yĩ yoka. Wasisya mbesa ila tũkũĩva interest na ĩndĩ wongelela twĩtaa principal kana mbesa ila syakoviwe. Mwaka ũũ nathile tũnaĩvie twilioni 1.3. Twakolany'a, twakolanĩtye twilioni 2.5. Kwoou wasisya wĩthĩa 50, karibu na 5 kwa 100 inaendie kũĩva ĩkoani. Na nĩasya kũu kũĩva ĩkoani kwĩ kw'oka tũinesa kũĩva mĩsala ya athũkũmi ma silikalĩ. Na athũkũmi ma silikalĩ, ma silikalĩ nene yĩ yoka matũmĩaa mbilioni karibu 700. Wongelania na sa county tũtũmĩaa mbilioni 900. That is per year. Ĩĩ, kwa mwaka ũmwe. Kwoou wasisya mbesa ila tũũkolany'a kwa koti syonthe syĩthi kũĩva ĩkoani na pengine kũĩva mĩsala ya athũkũmi ma silikalĩ. Okay. Ĩkathelela vu. Kwoou vala tũĩ nĩ vathũku. Na vala ũw'a tũitiana na Kilonzo nĩ kana Kenya Kwanza yĩ andũ kana silikalĩ ya Kenyatta nĩyakovie mũno. Lakini nĩmo maendee na ũkova mũno. Twasisya kwa record ila syĩvo. Nasya mwaka ũthelile, ũw'o wĩ mwaka woo wa mbee silikalĩnĩ, makovie trilioni 1.3. Nĩasya silikalĩ ya Kenyatta ndyaavika vu mwaka ona ũmwe. Kwoou nĩmo maekovie mbesa mbingĩ. Twasya mwaka ũũ ũkĩte, nĩtwonie IMF na mbesa ila manengiwe, ila World Bank yaisye kũkovethany'a. Nĩ kũi karibu ona double ila Kenyatta ũnakovaa. Kwoou ĩsu nĩyo ndata ĩla twĩ nayo. Lakini tũsisye kĩla kĩendee nĩ kyaũ? Nĩasya Fred no waweta. Ĩla kwĩtwa Federation of Kenya Employers nĩmananenganie statement kyumwa kĩĩ kĩthelile. Na maisye katikati wa mwei wa 10 mwaka wa 2022, ũsu nĩw'o mwei wa mbee wa Ruto kwĩthĩwa silikalĩnĩ, na mwei wa 10 wa mwaka ũũ, metarajia kana mawĩa 70,000, ila kwĩtwa private sector formal jobs, nĩsyaie. Na ala masisye report nĩasya Unga Group nĩvutie andũ 50. Na Federation of Kenya Employers maisye kana 40%, 40 kwa 100 ya members moo, maisye nĩmeũvuta andũ mwakanĩ ũkĩte. Kwoou aa nĩ mawĩa maendee na kwa ĩla twĩta private sector. Na aa nĩ mawĩa formal. Mheshimiwa Ruto natwĩie, eka tũtambe weta kĩla Mheshimiwa Ruto nawetie. Kĩtumi ila manenganie sya nĩkĩ maendee na ũvuta andũ. Yes. Nĩasya kĩndũ kya mbee nũndũ wa koti. Na ĩma nawetie nesa masya VAT na housing levy na road maintenance levy nĩ imwe imekĩte kwĩka biashara Kenya kwĩthĩwa kwĩ vinya mũno. Kwoou nĩkyo kĩũtuma maendee na kũvuta andũ. Kĩla kĩngĩ nĩmaisye kana nũndũ wa makoti ala manengetwe ene nthĩ, ene nthĩ mai na mbesa sya kũtũmĩa. Kwoou maiũa syĩndũ. Kwoou biashara syoo niendee na kũũmĩa. Nũndũ mwene nthĩ nde na mbesa sya kũũa syĩndũ. Okay. Nũndũ silikalĩ nĩyosete mbesa ii ĩkaumya mokonĩ moo. Na nĩvo tũũtiana na Kilonzo, nũndũ Kilonzo ĩla ũkwasya koti ũũ nũendee na ũete mbesa silikalĩnĩ. Koti ũtwaa mbesa mokonĩ ma silikalĩ. Umasya mbesa katika circulation. Ĩla twĩta GDP, GDP nĩ mbesa ila syĩ mokonĩ ma mwene nthĩ na biashara ila ũndũ iendee na ũthyũũka. Mbesa isi syamina kwoswa nĩ silikalĩ na iitũngwa katika kũĩva makoani na ila ingĩ iũywa. Na nũndũ ve ũlũsani mwingĩ. Syĩthaa syauma katika circulation. Na isu nĩumĩasya uchumi. Kĩla kĩngĩ na nĩasya, ndĩsĩ andũ nĩkĩ matekwona. Kĩndũ kĩĩ tũkwĩw'a kya Kenya Kwanza makathĩaa mũno fertilizer. Andũ ala madistributia fertilizer na andũ ala moyie mauta ma bilioni 16, Kenya National Trading Corporation. Andũ ala matesi, Kenya National Trading Corporation nĩyo import, nĩyo ĩtwĩ import ya fertilizer ũla ũkwete ũthyũũku. Nĩyo import ya lĩu wa relief. Na nĩyo ĩna import ya mauta aa ma oil, aa maũtw'ĩka maetiwe mathũku. Yeah. Kambuni ĩsu no yemwe. Kweli. Na KEBS, Kenya National Trading Corporation, Kenya Kwanza matanamba ũlika silikalĩnĩ, yakwataa vaita wa milioni 30, 20, 30. Lakini masyoka manewa bilioni 25 maete syĩndũ isu. Ĩno nĩ kambuni ĩtaĩ na capacity. Ala mwenda enda iona mũsisye record syoo katika website yoo. Andũ asu meo ma truck elĩ. Ma trucks, ala manene no elĩ. Na me kanda itatũ. Lakini andũ asu ma import ya fertilizer. Ũkakũlya andũ aa ma import ya fertilizer mekĩaa va? Fertilizer ma import ya nĩkyo wĩkĩa godown syoo. Godown syoo no itatũ silikalĩ Kenya yonthe. Kwoou, ketha nĩ kambuni ĩno nĩyoyĩte mauta ma mbilioni ici ingĩvĩtwe, ona ĩmaetie mauta mathũku. Na no maendeea na kũandwa fertilizer. Na ũũ fertilizer maandwa itatũ. Nĩasya silikalĩ ĩno ya Kenya Kwanza, ndĩnaĩ na window, ndĩnaĩ na nzĩa ona ĩmwe, ndĩnaĩ na ĩla twĩtaa fiscal space kwa Kĩsũngũ. Vainaĩ vandũ palika ũlũsani, nũndũ Kenya naĩ no yũa yathela. Kwoou kũendeea na kwĩw'a scandals sya mũthemba ũsu, kũu nĩ kũmina nthĩ. Nũndũ mainaĩ na chance. Na ethĩwa nĩmeũlaumu silikalĩ wa Kenyatta na makasya silikalĩ wa Kenyatta nĩwooyie. Makwate andũ asu matwae kotinĩ, maeke ũtina matwĩte ũna na ũna na ũna. Kwoou, kĩla ngwona na kwa woni wakwa, na etha Kenya Kwanza nĩmethukĩĩsye, nĩmo me kĩvĩlanĩ kwa ĩvinda yĩĩ. Ũsu nĩ ũw'o. Mpaka mwaka wa 2027. Oteo, vokĩkie ũndũ ũla wa katiba, tũtw'ĩke twenda kulanĩ ĩngĩ. Ũu mo me kĩvĩlanĩ. Kũu kũendeea na kwasya Kenya Kwanza, Azimio, Uhuru eekie nĩ mwaka mũima me silikalĩnĩ. Okay. Maiũtethya ene nthĩ. Thank you. Kũu matũnenge solutions. Nũndũ nĩmo me kĩvĩlanĩ. Mayĩtye kĩvĩla, nĩmeesĩ mathĩna ala me na ene nthĩ. Kũu masolve mathĩna asu, nĩ kenda tũmanye. Ketha silikalĩ wa Kenyatta ĩwekie naĩ, makwate itwone mũtwaĩte kotinĩ. Ketha mũio matwaa kotinĩ, mwĩmini o nenyu ve kĩndũ mwĩsĩ. Kĩla kĩũtuma matwawa kotinĩ. Fred, mwanani ũsu wa ĩũlũ wa ũneenany'a witũ wa ũmũnthĩ, ngewa ya ripoti, ngewa ya kũlasya mawoni. Ndiambĩa nĩnĩwetie ĩũlũ wa split, kana mwanĩko nthĩnĩ wa Azimio. Wasya ũndũ mũindũ ũkwasya ve na kambi itatũ nthĩnĩ wa ĩ Azimio yoka. Na mayũsoma from the same script. Nĩ wonany'o mwaũ ripoti ĩno kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ nĩtonya kwĩthĩwa ĩkũmina Azimio kana yĩvalany'a ngwatanĩo ya Azimio? Ripoti ĩsu amĩsisya nĩ kana vonany'a ve maũndũ manaendeeie. Aa itiandĩkwa mathing'ĩĩsya kya lasima. Nĩwoonie ya mbee mayũka makasya ripoti nĩ tayari, na masyoka ĩngĩ maasya nĩmeũsyoka ĩngĩ makaseũvye ripoti. Waisya katika ripoti ĩsu nyie namĩsisya nĩ kana kĩndũ kya mbee, kĩla Azimio manapushia kĩna addressiwa. Na twĩsĩ nĩkĩ Kalonzo kĩndũ kya mbee ta chairman, chairman ũneetĩkĩlile ripoti ĩsu ĩreleasiwe yĩu. I think nĩmaĩtye kwanza mekekĩa saii. Kalonzo mawetete. Nũndũ waisye kĩla tunapushia, kĩla kyapushiawa kĩkiwe katika ripoti, maoni ma mwene nthĩ maina incorporatiwa kabisa, kabisa, kabisa. Na yu veonania kana ala manandie kwandĩka final report, either vana ũlũsani kana vana ĩla ĩtawa intimidation. Ĩsu intimidation, ĩla andũ makasukuma na vinya. Kutishwa, kutishwa, kutishiwa, nini, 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 nini. Ndikwona ripoti ĩsu nye Kalonzo kona amĩsainie e sober kana e mwĩanĩe. Nũndũ waisya syĩndũ syonthe ila inawetawa, twambĩe cost of living, o isu yo yoka, ina addressiwa nesa. Paingwa roadmap ĩneekiwe ya kwonany'a kana cost of living nĩyĩshughulikiwa. Ĩsu nĩyo yaĩ main agenda. Ila ingĩ, agenda ila ingĩ inookie vo, maybe isya ivĩla. Na ivĩla ndiona ũndũ syĩtonya ũtetea mwene nthĩ. Nyie ndiamba ũnene ivĩla nĩkwĩthĩa nũndũ nona ivĩla isu syĩ vo na ite vo, vai ũndũ Kenya ĩtaendeea. Prime Minister e vo na ate vo, vai ũndũ Kenya ĩtaendeea. Sijui cabinet secretary etawa cabinet, sijui prime CS e vo na ate vo, vai ũndũ Kenya ĩtaendeea. Kenya ĩkaendeew'a no kwĩthĩwa twona andũ competent maũrani serikali. Kwoou, vau kwa referendum, kana vau kwa ripoti isu, ila inookie ta main recommendations, kya mbee kĩna kya IEBC, kya kelĩ maovisi, kya katatũ kĩna fuel levy, kĩngĩ kĩna kyaũ? Kwĩkĩa CDF, na CDF na katika ka constitution. O kĩmwe nĩnonie kĩo kya maana, na kĩu ndĩsĩ kana no nĩkĩenda referendum, maybe mumo no awete, no kwĩkĩa Ward Development Fund. Ma MCA makanengwa kaĩndũ mathũkũme. Kĩu, nyie kĩu no nĩ support kĩu. No kenda nĩ kya referendum. Okay. No kyo kĩtuma nĩkũna referendum ngasya, yes, nũndũ ma MCA no meenda o kaĩndũ ka me vaaya katika ka ward, no kenda no meũthũkũma ene nthĩ. Asante. Kĩu nokyo nonie kĩndũ kya maana katika ripoti ĩsu. Aye. Kilonzo, ĩũlũ wa split nthĩnĩ wa Azimio. Na nasi Azimio na Kenya Kwanza, Kenya Kwanza menesa ũneena mũno ĩũlũ wa report. President kuma asya nĩwamĩtĩkĩla nĩ nzeo, mũnini wake Rigathi Gachagua ndaĩsa ũneena, nũlikana nĩwaneenete akasya, "Vaa vai kĩndũ kĩkauma vaa, hiyo ni kazi bure." Na aneenee vaa Ũkamba vaa Mwala actually, aisye, "Vai kĩndũ ngewa ĩsu ĩtevo. Lakini o tondũ nĩwetete nĩ kana troops ma president nĩmeyumĩlilye kũneenea ĩũlũ wa ripoti ĩno, ngewa ya referendum. Nũkwona ripoti ĩno ta ĩkwete split mũno, ta ĩtonya kũete mwanĩko mũnene nthĩnĩ wa kambi ithi ilĩ, Azimio na Kenya Kwanza? Asanti. Ndokĩte vweka nambo weta kĩndũ Mũinde waweta so eloquently, nũndũ aumya statistics mbingĩ vaa, na asyalany'a aneena na nĩthukĩĩsya nĩthĩa nũneenete, lakini vai kĩndũ ũkwasya. Yu ĩka namba ũkũtavya kĩndũ, Erastus, na nĩkĩneena na sentence ilĩ. Ĩĩ, kwa mĩtũkĩ. Yes. Nĩkenda ũthiĩ ĩkũlyonĩ ĩsu. Yes. Economy ya nthĩ, economy ya nthĩ yĩthaa yĩkwete departments mbingĩ mũno. Na ĩla ũkumya statistics, no yasya GDP ya nthĩ ti equal kana ti mbesa ila silikalĩ yosanasya nĩ mbesa ila syĩ ngusunĩ sya andũ. No isyo kaingĩ yu ũyasya silikalĩ yosania mbesa nũthũku. Yu wĩthwa itwasya. Nũndũ economy ya nthĩ yĩiseũva, no nginya infrastructure ĩseũve, no nginya syĩndũ kadhaa mbingĩ vyũ, syĩndũ ta ũiiti, syĩndũ ta business environment, syĩndũ mbingĩ vyũ iseũve. Eka ndika expound vau nthĩnĩ. Okay. Tũke ĩkũlyonĩ yĩĩ yaku ya mũaanĩko ũla ũetetwe nĩ ripoti ĩno. Yu Azimio mwene ĩtwĩe yĩ mbaanĩku. In fact, nye naĩ vaa naku Erastus. Twĩna Mheshimiwa Maanzo. Ndikwĩa Azimio nĩyakwie. Na Mheshimiwa Maanzo angananĩsya vyũ. Na namwĩa ĩ, no ĩvinda tu. Martha Karua athi nzĩa yake, Kalonzo akwate nzĩa yake, na Raila aikwata nzĩa yake. Na Maanzo alea. Yu nĩenda ũsisye yu kĩla kĩkĩkie. Ripoti ĩno, group ina ilĩ, kuma Kenya Kwanza, kuma kwĩ Azimio, na mekala nthĩ. Na obvious, ketha ve kĩpengele kĩtanetĩkĩlanwa, kĩnakĩtaa ũkũnĩwa kula, na kyavĩta kĩkekĩwa, kyaema ũvĩta kĩkavetwa. Vai side ĩmwe ĩneeasya, kĩpengele kĩĩ tũnakũnie kula kyaema ũvĩta, na Kĩmani Ichung'wah oosa yĩ thangũ yĩtũandĩkaa asemba nayo, aiũyandĩkĩa kyoonĩ, alasimĩthya kyalika vu, na weethĩa tũi na kopi ĩngĩ, kopi ĩsu anengane neyo, vaiĩ. Yĩla ũkwona mũaanĩko, kĩu nĩkyo kĩnendekaa ĩ outcome. Yani, Azimio kĩnendekaa nũ? Nĩ Raila, ko ve mũndũ ũngĩ. Ũkw'e Raila atũmĩaa andũ. Ĩ, ũkw'e nĩ Raila, ti mũndũ ũngĩ. Raila yu emantha ũndũ ũkũmina na Kalonzo, aminane na Karua, nĩ kenda 2027 aseũvye kyama kĩngĩ. Amina ũse, nũndũ nĩwĩsĩ nesa ki nĩwathĩte Kalonzo kĩndũ, yu ndekwenda kĩu wamwathĩte. Yu endaa na kyanangĩke, oke aseũvye kyama kĩngĩ, kũtw'ĩkĩkane yu emantha running mate. Na nĩwĩsĩ yu amina kwasya ũu, yu veambĩĩa ũsiw'a nĩ Kalonzo ũtonya ũtw'ĩka running mate, kana nĩ Martha Karua. Yu kĩvĩla kyo kya Raila kĩamba ĩtha kĩ safe. Yu kĩu ĩkyo Raila wĩkanasya. Okay. Yu mindo dialogue committee ĩno, nũndũ ĩnakatĩilietwe. Ĩnaĩ ya kũmina Kalonzo. Ila ahadi syonthe Raila ũtwĩe anengete Kalonzo syĩaĩa vaa. Na nye nĩũtavya ndeũkũvitha Erastus. Na kĩĩ nĩkyo Akamba matakĩie ũtavw'a. 2027, na Ngai atwie thayũ, Erastus, tũketha naku vaa. Ngakwoloote lĩu ngwĩe. Ninye naĩ wa mbee kũkwĩa Azimio nĩ ngũ, yĩmantha ũndũ ĩkaana, nĩyaanĩki, mwalea yaanĩka. Nakwĩa nesa ki, Raila yu emantha ũndũ ũkũtũmĩaa Kalonzo naĩ, mwalea pyũ, ti ũũ ndambĩĩa ũmatũmĩa. Aya. Thank you, mũndũ wĩ Moses, eh? Ũkũlyo nũnatũmĩa ndatĩka mbingĩ mũno. Twende nomina, by the way, Mwinde? Kwa nzĩa ya Azimio, nĩasya Azimio nĩyathaĩkie. Kũu kethĩwa ve mũndũ ũkwetya Azimio, olwe. Nũndũ nĩasya Martha Karua maseũvisye ona kũtanambĩa ũvika NDC, maĩ maseũvisye Kamwene. Kamwene. Na ayaumie. Nĩasya vitwekalile o vaa twakũlany'a nĩkĩ ũteumĩla. Na twamina ũkũlany'a ũu twaiwa ve Kamwene. Kũu we nĩwaendie. Na kũu nĩ kũmini nĩwaanisye, nĩwambĩĩsye kũaanĩa Azimio. Kya kelĩ nĩasya, ripoti ĩno yũka kuma nĩtũiwie group ĩmwe nasukumĩtwe nĩ Uhuru. Na syũla group isu nasukumawa nĩ Uhuru, lilikana naĩ Mwingĩ na Kalonzo. Kalonzo, yeah. Kwoou ũkethĩa Kalonzo nĩwe chairman wa vaa, lakini vena group ĩngĩ kũmũtonya kavyũ ĩtina. Kwoou kĩu nĩ kĩndũ twaĩlĩte kwambĩĩsya kwĩkũlany'a makũlyo manene. Ala masisie nĩasya, twona newsini oyu nĩasya yĩ weekend ĩno. ODM measya Raila nĩwe ũkwĩtya kĩvĩla ya 2027. Kwoou nĩmambĩĩsye ũneena, nĩmambĩĩsye kumĩla. Masya kana Raila nĩwe ũkwĩtya kĩvĩla 2027. Tũsũvĩe mbaĩ, ekai tũneene ũla wa w'o. Etha mbaĩ ya Mũkamba nĩ kũkwata ũtethyo na nĩ kwenda kĩvĩla kya ũsumbĩ, ndĩkwatĩa na ndĩkwatĩa ũtethyo katika Azimio. Molwe nĩ kyu. Kwoou ketha nĩtũkwenda kĩvĩla na twĩ serious, na mwana witũ nũkwenda kĩvĩla, no nginya ta mbaĩ twĩkale nthĩ na mwana witũ ayĩũngamya ta mwana mũũme, atongoesye mbaĩ. Kwoou ketha ekwetye kũkwata ũtethyo kuma kwa Azimio, ndikwona etetheka. Okay. Na ve ĩkũlyo ĩla tũkotela tũikũlany'a vaa, na sĩ kĩla ĩkũlyo nĩ kũmbĩnĩ. Nĩ kenda wĩtye woneke wĩ serious nũenda kĩvĩla kya ũsumbĩ walĩte ĩthono endi. Nĩasya, ketha Kalonzo e serious nũkwenda kĩvĩla, nĩwalĩte thambĩĩsye kwamba syambo syake tene. Na syambo syake we mwene ta mũndũ. Na ieka kũmantha ũtethyo Azimio. Nĩasya, na ũw'o nĩ kana split ĩla yumie katika National Dialogue Committee, ndĩmũtia ũngamĩte, nũndũ nĩwe ũkũmblamiwa. Nũndũ nĩwe ũnaĩ mũsami mũnene wa Azimio. Kwoou memwĩa, nĩtwaũnengie, nĩwe ũtaneĩtya kĩndũ. Yes. Kwoou kwa mbaĩ, na tũsũvĩe mbaĩ, ketha twenda kĩvĩla, twĩyũmbanie. Ĩĩ, nĩasya Kenya Kwanza nĩyĩkĩte makosa maingĩ matonya kũtuma mavatwa kula 2027. Lakini Ti tene mũno. Ti tene mũno, tiwe marekebishe. Maivu ata mena nzeve ya kũrekebisha, nũndũ kya mbee, meona mate na opposition. Na vau nĩvo Kilonzo ngũmwĩa, ĩla mũkwĩka planning na strategy, mistake ĩla nene pyũ nĩ kũ underestimate group ĩmwe. Kĩndũ kya mbee nĩmekũ underestimate mwene nthĩ. Na makona mwene nthĩ mũtũndu. Kĩndũ kya kelĩ, Azimio ketha me serious menda kĩvĩla, maeke kũ underestimate candidate opponent woo, likely opponent, Ruto. Ruto is a shrewd politician, a smart politician. That's a fact. Yes. Kwoou, kwoou ketha nĩtũkwenda kũsũvĩa mbaĩ, no nginya Kalonzo akaelewa opponent make nũũ. Okay. Na imaelewa tene. Na imantha strategy ya kũũngama. Asante. Nĩenda itwĩsĩlĩa twaminũkĩlya Mũsaũ, yes, eta. Na ndisupport Kilonzo for once. Dialogue. For once. Ya kũania Azimio. Ni ukweli kabisa, na nĩmasucceedie. Ĩndĩ ĩ game plan ya Kenya Kwanza. Nenda ũweta. Oh, asante. Eka nĩsomie maũtũmani angĩ o kwa ũkuvĩ na tũijaribu simũ. Kũka nini, nĩngwenda tũjaribu simũ yĩngĩ, nĩamba ũsoma maũtũmani o manini. Namba ya simũ nĩ 0799 770 086, 0799 870 066. Kwoou, kũna simũ, wĩsaĩthĩa nĩ wũmya woni waku. Tũendee na kũmina, twĩna ndatĩka syaingĩva mũno, ndatĩka 10. Ve mũndũ ũkwasya Benson Mũsyoka yasya, Erastus, number one, tavya Kilonzo kana Kenya is pure presidential system. Two, to have an opposition leader in parliament, we must change our parliament and governance structure to hybrid. Whatever is proposed in the NADCO is not the current prime cabinet minister. Please let those leaders read the comprehensive report. It contains details on all those proposals. It cannot be implemented. It directly touches on the basic structure of the constitution. Nake mũndũ ũkwĩtwa Nicodemus Manzi easya, Azimio iko sawa sana, hata iko strong than kitambo. Hii ni deal ya wako nayo, mwambie Kilonzo, hii deal wako nayo ili wasipotee sana katikati ya watu sana. Okay. Erastus Kilonzo amesomea nini juu anajigamba sana kujua economics? Mi sijui. Rick Moss Kiema. Muthoka Muya easya, facts are stubborn. If the whole world, including USA, is facing hard economic, just like Kenya, as Kilonzo is saying, why say that handshake caused it? Or did the handshake affect the whole world? Any UDA member is extremely qualified to lie. Samson Musyoka easya, bipartisan report ĩsu ĩnoosiwe kya vinya nĩ Ruto na Kenya Kwanza na ndĩna ũtethyo ona vanini. Nake akasyoka ĩngĩ akasya, Samson Musyoka akasya, ũmũ wa mĩkalĩle ũetetwe mũno nĩ ũlũsani ũla ũendeew'e nĩ kambuni ya KK, ethwa maendee na ũkova maitũkengana nĩw'o matũvinyĩĩe, ona kũtũteea ivandĩ, passport na syĩndũ syonthe. Na ĩndĩ mũndũ ũngĩ etwa Phil Jones Mutie akasya, Kilonzo is just talking to save his name. It's shameful that he doesn't care about common mwananchi. The main reason why Washington DC held talks with Beijing was to resolve long-standing implications of a war between China and USA. He purports to know everything, yet he is praising his masters. Okay. Nake mũndũ ũkwĩtwa Chris Carson asya, mũndũ ũsu ũnwĩtwa Moses Kilonzo. Did the Americans and Japanese vote to increase levies and VAT? Did they increase fuel pumps prices, electricity and housing levies? Nake Evelyn Mwikali akasya, Kilonzo sũvĩa mbaĩ we, yaani unasapoti serikali ya UDA, si ati tunaambiwa na mtu, tuko na macho. Okay, Joshua Ngoi akasya, mwa tafadhali, eka ĩtw'ĩkĩthya Mose, vai kĩndũ wĩsĩ na nĩtwoĩvie, ndwĩsa ũtwasya we. Na ĩndĩ maũtũmani ma elĩ ma mũthya, nĩ kenda nĩsisye YouTube kwa mĩtũkĩ na ndyosa simũ. Nĩnũkĩte osa simũ ũmũnthĩ, UDA yaĩte story sya njamba ĩkũmbĩnĩ. Yu next, tũete ndongoi sya aka tafadhali na Kilonzo. Vide Helen, achana na violence bwana. Nicodemus Manzi, alafu uliza kama Kalonzo na Uhuru kuna mpango wako nayo 2027. Ne kule sitwa no songiwa nĩ Mwinde in a analytic way, eh? Eka tũminĩe vau ngalĩkonĩ ĩsu ya maũtũmani ma Facebook, sisye YouTube o mĩtũkĩ o vanini, nĩ kenda nose simũ tũmineni, nĩenda tũmine, tũtavikĩte saa 6. Fred amba ũtina, ambe ũtina aendee na ũsũvĩa mbaĩ, ĩndĩ Kilonzo we, kavekale. Jeremia Kio Kyalo na akasya, political analyst anasema ukweli. Bravo. Nake Junior akasya, expert opinion needed here from my neighbor Mwinde. Am I right to say the value of Kenya shilling was artificial last year? Effect ni gani ya kuwa na artificial forex made for political reasons? Mwinde nĩwamũkwatya? Okay, no mũsũngĩa, eh? Na makũlyo elĩ vu ũsũngĩa tũtamindĩte. Asante, Doctor Mwinde, you are the only natural, neutral analyst who favors no side. Ũsetwa Alfred Masai. Nake wa mũthya etawa Oscar, nzĩsĩ nĩ Nzimbi kana nĩ Nzimbi, asya 2027 mtalia, sisi hatutaki gari, tunataka food down bro. Kazi ni mjengo Kilonzo. Okay. Aya, twosa simu yu, sisi kana twosa simu. Sasa twaminũkĩlya. Kanini? Nengele simu tiwa. Hello, Mũtongoi. Hello. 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 Nĩneenete nao? Ũsu nĩ Ambrose kuma Matũngũlũ. Ayo. Ambrose. Ambrose Ngige kuma Matũngũlũ. Aha, Ambrose, karibu sana Ĩkũmbĩnĩ. Ĩĩ. Aha. Ĩno nĩsĩ Mũtanu no ũkũlea kĩla ngũneena nũndũ no ũkĩte. Yu. Ĩĩ. Kĩla ngwenda kwasya no kĩndũ kĩmwe. Weta. Thĩna wa Akamba mayendaa ũw'o. Ĩĩ. Kĩndũ kya mbee lazima mwĩtĩkĩle ũw'o. Ĩĩ. Wĩsa ĩthĩa ithyĩ twĩ mbaĩ ya Akamba. Ĩĩ. Nĩngĩ tũikũnĩaa kula Matũngũlũ kũu Masakũ. Lakini twavikĩĩa ĩvinda ya ũkũna kula, Ĩĩ. nĩwĩthĩaa kĩla mũndũ Ĩĩ. e ngalĩko ĩla ĩna mũndũ. Inyuĩ mũenda ũsisya ka mwene, lakini mũikethya mũtongoi. Yes. Kĩndũ kya mbee, Kalonzo nĩ mũseo mũno. Ĩĩ. Lakini thĩna wa Kalonzo, ti mũndũ wĩsĩ kumaala na ndesĩ kũthi ũmantha mbaĩ ila ingĩ. Ĩĩ. We adilĩaa na Akamba, na Akamba tũyusũsye ĩleve, twĩoka. Ĩĩ. Ndyamwĩw'a kĩĩmanĩ. Oyu aĩlĩlwe enda ndamantha kula, Ruto ambĩĩe ũmantha kula ĩyo selekalĩnĩ. We Kalonzo wake atũa kũkwatĩwa Raila ĩla kĩla mwaka. O kĩla mwaka wavika akathi ũkwata ĩla. Akathi ĩkĩthw'a mũtiani. Na 2027, ũkew'a ĩkĩthw'a mũtiani. Na imina ĩkĩthw'a mũtiani wĩw'e kwoswa mũkũyũ nĩ Raila. Atw'ĩke running mate. Ĩĩ. Kwoou nĩngwenda kwasya atĩĩ, ĩĩ, nĩ lasima twĩthe twĩvangĩte. Yo cost of living. Yes. Mũtu nũtheeie. Ĩĩ. Kĩla kĩngĩ tũũkita nĩkyo kyaũ tũnaneenaa ngewa ya mũtu. Yes. Yu twambĩĩe kũneena ngewa ingĩ. Ũw'o na atĩĩ, yeah, mũtu wamina ũtheea, twĩ mĩũndanĩ, ĩĩ, twelekele nĩnĩma tũnaĩma, oyu nĩtũĩmĩie, mboso syĩ vakuvĩ kuma. Ĩĩ. Kwoou twasye, Akamba tũsyokeanĩei ĩlevenĩ yĩmwe. All right. Kwĩsa ĩthĩa nĩtweevanga na tũyambĩĩa kũthokea mbaĩ ila ingĩ, tũthi Mbalũyanĩ. Nĩw'o. Tũthi vaa Kisumu. Asante. Tũthi vaa Central. Wĩsa ĩthĩa ĩleve nĩyeka ata? Ĩĩ. Nĩyĩanĩĩa, lakini navo no lazima mbesa. Ĩĩ. Siasa nĩ mbesa, si ngewa na maũndũ ma ũthi ũineenaa na mũnuka. Ĩĩ. Asante, Kenya, Ambrose. Ruto spend, na nĩkyo kĩtumi wosie kĩvĩla. Thank you. Nĩ mũvea mũno, Ambrose, kethany'a Matũngũlũ. Thank you, thank you. Aya, asante sana, eh. Simũ ingĩ ta ilĩ, syũkĩte nesa. Simũ ta ilĩ, tũmine. Two phone calls, huh? Ĩĩ, neteela simũ, mbethe neteela simũ syenyu. Vaa ve message nona vaa ya mũtandao wa X. Hello, mũtongoi. Hello? Nĩneenete nao. Ĩĩ, nĩneenete na Ngandi kuma Kitui. Nga? Ngandi kuma Kitui. Karibu sana. Ĩĩ, yu. Yeah. Ve maũndũ elĩ ngwenda ũweta. Weta maũndũ asu elĩ. Ĩĩ, ũnda ũmatavye ĩ. Ĩĩ, nĩmakwĩw'a. Ĩĩ, mauta makũũ, mauta makũũ maekaa nzaĩko, na wĩtwaa mwĩĩtu, nĩwĩthaa wambĩte ũmũmanya ũndũ ũilyĩ. Ĩĩ. Ũu nĩ makwosa silikalĩ, ũsu nĩ mwĩĩtu matwaie na mamwĩsĩ. Nĩmeka ũtũtavya maũndũ ma tene. Masisye ũndũ makwĩka, wĩthĩe economy ya Kenya nĩyasova, kenda ũla mũndũ wonthe avaulu. Okay, wa kelĩ. Kĩndũ kya kelĩ. Kĩndũ kya kelĩ nĩ Kalonzo waitũ nake no ngameta mũndũũme. Ĩĩ. Nĩtũthi mbaka ĩlevenĩ. Ĩĩ. Nũndũ yu tũu nĩkyo tũvũthĩswaa na andũ angĩ, tũthi mbaka ĩlevenĩ na tũkwĩyũmbany'a naitũ ta mbaĩ, tũmũsavoti nĩ kenda naitũ twĩthĩwe nĩtweeka kwĩtwa andũ ma watermelon. Ĩĩ, nũndũ vinya witũ. Ĩĩ. Vinya witũ nĩ tũneene na wasya ũmwe, okay, tũmanthe mbesa, na vala tũũneena onethwa twĩ na mbaĩ ila ingĩ wĩthĩe twĩneenea mũndũ witũ, twĩkaa twĩneenea mũndũ ũngĩ. Asante. Mwĩai natũathime. Aya, koma nesa. Twamine kũmbĩ. Aya, simũ ya mũthya. Simũ ya mũthya yu. Kenda ĩsĩthya nĩtwaanany'a maũndũ nesa. Simu ya mwisho. Simu ya mwisho. Hello, mũtongoi. Hello. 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 Nĩneenete nao. Hello. Nĩneena nao. Wĩneena na Nelson Mũnyao. Mũnyao, karibu sana. Umĩte ngalĩko ĩva? Nĩ kuma Alamasi. Ah, okay. Masaku, okay. Ĩĩ, nĩthukĩĩsye o atongoi asu. Ĩĩ, na alafu, sorry, na nĩneew'a maichangia nesa, na yu nĩendaa kũneena o kwa ũkuvĩ nasye. Ĩĩ. Nasye, nini, nthĩnĩ wa dialogue ĩno ĩnaendee, ĩĩ, mũno mũno Kenya Kwanza ĩnendaa ũ buy time. Na nĩ ĩla wĩw'aa, aya me, they have their way, na angĩ me, they have their say. Manakisye kana mũlengo wa Azimio me na say, lakini at the end of it all, Kenya Kwanza wĩthĩe nĩ ĩtha ĩna their way. Ĩĩ. Na kĩla kĩngĩ kya ti ũleana na ũvoo wa syĩndũ kũvanda. Nũndũ president aiĩtye campaign ĩla ĩngĩ yaasya, ti kĩndũ kĩtawa Ukraine kaũ. Kĩla kĩĩvo nĩ cartels syĩkĩtwe Uhuru kũũ na kũũ, na avikie amba ũmina cartels. Nĩtwĩkũlasya ĩ, cartel ko wamanthie syamwaĩa, weethĩa ndatonya kũleelya syĩndũ. New'o andũ maũmĩte. Kũu andũ mathĩnĩte mũno kũu ground, please. Kwondũ wa ũu, maũndũ mo ti maseo, na silikalĩ ĩmanye ũu, na ala me support maimanya maũndũ ti maseo. Asante sana, Mũnyao, eh? Nĩ mũvea mũno Mũnyao. Asante, kuma ngalĩko sya Mwala. Kethany'a ngalĩko isu, eh? Okay, Kanini. What next? Wĩna simũ ĩngĩ kana tũminie vu? Eh? Aya, Kanini asa twosea mũthya. Hello, Mũtongoi. Hello, Mũtongoi, kĩthũku atinda ata mwa? Nesa mũno, tio iwe. Hello. Natinda nesa, tio iwe. Nakwa natinda nesa, nĩ Jackson ngalĩko sya Kiambu. Jackson, karibu sana. Nĩ ũkanga wa mũthya we. Nĩnaĩte lakini nĩ ĩkũmbĩnĩ suoĩ. Nĩnĩsĩ wĩthaa kabisa ĩkũmbĩnĩ. Karibu sana. Nĩamba ũkethya atongoi vu mũno. Mwakethya. Ete woni yu kana ĩkũlyo itũmine. Nĩendaa kwamba kũtũngĩa mũvea atongoi asu me vu. Na ngia Bwana Mũinde natate na vinya vyũ. Avundĩsye Kilonzo tũkomanaa vau ĩkũmbĩnĩ ya siasa kũsũvĩa mbaĩ ya Mũkamba. Ĩvinda ĩla yĩngĩ, Kilonzo esa kũka vu ndeke ũtindaa awetete ĩsyĩtwa ya president. Ruto ti Mũkamba, twĩthĩawa tũineena tũtethany'e ithyĩ ene kwa ene. Na yeko tũkenga mauta manambatĩisye nĩ kana tũive loan. House levy yĩ vaki. Ivandĩ syanenganwa mbesa twĩthĩa tũkũĩva kyaũ? Yu kũu kũmandĩka kũu ũkwenda kwĩtw'ĩkĩthya o kavalũkũ mbaĩnĩ ya Mũkamba Kilonzo nĩ avĩndũke. Na kwĩkala ũla ũndũ Maanzo makomana vu mena akina Maeke na Mũinde. Ũndũ matethasya mbaĩ ya Mũkamba maneena syĩndũ syĩ na vaita. Kenya Kwanza, Azimio, isu syĩndũ tũkũu twaumie. Nĩmakũnie kula nou wathela vyũ. Asante. Na twauma ku vyũ. Nũkũu vatonyeka yĩngĩ Bwana Kilonzo inakũka noke appoint syo tũtethya, lakini ti kũka ũtũelesya ũla ũndũ president ũkwĩka. Kũu twakyengiwe na twakyengwa mbesa sya mauta ikwĩva loan. Ĩĩ. Nĩ mũvea Jackson, eh? Yeah, koma nesa. Tyo tũminĩle vau tiw'o, Jackson? Koma nesa onaku. Kethane mũno ngalĩko sya Thika Kiambu. Kanini? Tũngamĩle vau. Nĩ mũvea mũno ketha aimwĩa twose ĩngĩ. Eh? Oh, sawa. Haya. Director ambĩa tũmine. Naona saa 6 nĩsitwe twavika. Nenda tũmine saa 6 sharp, nĩ saa 6 na ndatĩka 2. Nĩmwone tũ extend o mũno, lakini nũndũ wa mashabiki maenda ũsangĩa. Na inesa ũkoma, by the way. Kwĩ kũmbĩ tũikomaa, na nĩ mũvea mũno kwa ala mwendee na kũatĩanĩa naitũ. Kũu nenda tũmine o briefly, Mũinde ve makũlyo nĩwe wakũlw'a, kũu nũsũngĩa ndatĩka 1, ndatĩka 1 na nusu, ndũkavĩtye ndatĩka 2, na ĩndĩ mũndũ ĩ, Mũsaa vai kũlyo nakũlw'a. Kilonzo vai kũlyo nakũlw'a. Kũu Mũinde wamba ũsũngĩa makũlyo asu, nĩ kenda ndeto sya mũthya tũimina o kwa mĩtũkĩ. Nĩasya, ĩkũlyo ĩla yoka yĩ nene nĩ ya kata managed kana, I mean, the exchange rate kwĩtha ĩna managed. Nĩasya ve syĩndũ ila idetermineaa exchange rate. Kĩndũ kya mbee nĩ tũ export kyaũ na tũ import kyaũ. Nĩasya uchumi witũ ũnavikĩte level ya tũ import ya kĩla kĩndũ. Nĩasya ona slippers ila twenda nasyo bathroom. Ona mbingĩ yu ona iandĩkĩtwe Bata, iseũvĩawa China na iyũka kũtewa vaa. Na toothpick. T-shirt mbingĩ tũkwona kũu siitewa ta branded Kenya syumaa nza. Ĩla tũkumya syĩndũ ii nza, twĩthaa twĩ demand, ĩla twĩtaa demand ya dollar. Kũu twĩthaa tũiwa dollar nĩ kenda twĩkeale, tũũe syĩndũ isu. Mbesa sitũ sya dollar syumaa va? Nĩasya tene twauma kwa ĩla twetaa exports. Nĩasya nĩmwĩsĩ kaawa wa exportiawa mũno, kwaĩ maiani, kwaĩ ila twĩtaa horticulture, syĩndũ sya malaa, mavokoto, syĩndũ isu. Na nĩtwonete myaka ĩla mĩthelu ĩno yetina, kana Kenya nĩtwaekie kũ export syĩndũ isu. Kaawa nĩ ta wathelile, maiani twĩna competition, yu tũnonie Tanzania mambĩĩsye kwĩka auction yoo. Kwoou syĩndũ sitũ sya export nĩ nini. Nĩasya yu kĩla kĩwete mbesa dollar mbingĩ na andũ ma Kenya ala me nthĩ sya nza, mbesa ila meũtũma mũsyĩ. Isu yetw'ĩkĩte source ĩla nene ya mbesa sya Kenya. Kwoou ketha nĩtũ import syĩndũ mbingĩ, kana tũkumya syĩndũ mbingĩ nthĩ sya nza, yĩmini twĩtũmĩa dollar mbingĩ kũte dollar ila tũũkwata twata syĩndũ nza. Kwoou kĩu nĩkyo kĩtumi kĩnene kĩnatuma kwĩta ĩla twĩtaa managed, yĩtawa managed float kwa Kĩsũngũ. Kĩla kĩumini katika central bank masisya moona balance ya ndola ila syĩkũka na ndola ila tũkwenda kũa syĩndũ ndĩkwĩanana. Nĩmaendaa makela ila metaa maka intervene. Kũ intervene nĩ kũa ndola makalikya in the market. Sio vitu market, managed float. Nĩasya nthĩ syonthe ila itũmĩaa ndola kana mbesa sya nza kwĩka exports na imports. Nĩasya isu nĩ ndelema ĩmwe methaa nayo. Kenya Kwanza kũtwĩa nĩ mai intervene, ku nĩ kũkenga andũ, ku nĩ kwasya andũ. Nũndũ ketha mũi kũ export syĩndũ sikũete ndola mbingĩ, no nginya mwende kũ intervene. Ona nthĩ ila nene wonaa ta China, ĩla mũiwa China nĩ nene. China ndĩtĩkĩlaa ĩla twĩta open float. Nthĩ yoo nĩ wa ndola nĩ kenda ĩsũvĩe ila mbesa syoo sya yuan. Alright. Kwoou ndikwona kĩndũ kĩĩ meĩta free float nĩ sustainable. Nũndũ vai kĩndũ tũkũ export. Okay. Kwoou ketha nĩtũkwenda kũbalance ndola yitũ, na imekwenda ĩ determine ĩla twĩtaa market kana nĩ soko, no nginya twambĩsye kwĩthĩwa twĩ na syĩndũ mbingĩ tũkũta nza. Yes. Kwoou kĩu no nginya twĩke leo tũkasisye. Kĩla kĩngĩ, Ĩĩ, wĩmina yu. Nĩasya andũ masome katiba nesa, na andũ maiatĩĩa report sya silikalĩ sya data, ila twĩta official data. Kwoou ĩla wĩw'a Kenya Federation of Employers maineena, aa nĩmo maandĩkanaa, na aa nĩmo maandĩkĩte andũ. Ĩla mesĩ mavutĩte andũ, nĩ nzĩa ĩngĩ ũndoubt kana nĩmavutĩte andũ. Ĩla Mheshimiwa Ruto kũtwĩa maandĩkie andũ 1,120, nĩwe wĩsĩ maĩva, nũndũ ithyĩ tũina report na report sya silikalĩ inesa kũtwĩa nĩmaandĩkĩte andũ asu. Kwoou isu no mĩneenele ya siasa tũte na report na evidence. Kwoou andũ maitũ kwa ndaĩa, o ala etha wĩ wa Kenya Kwanza kana wĩ wa Azimio, siasa ũka yu ũkasisya report ila silikalĩ ĩkũnengane. Sila maingĩ nĩnenganawe na ĩla lugha ya Kiswahili, ĩla twĩtaa popular version. Inenganawe, saa ingĩ mbingĩ no ma interpret na Kiswahili, ũkethĩa ketha ndũsoma kũelewa Kĩsũngũ, no pewa report ya Kiswahili. Ya Kiswahili. Yes. Na nasya andũ ma media mwĩkaa nesa nũndũ nĩmwendaa report ya syĩndũ isu kũelesya andũ Alright. kwa nzĩa yĩ laisi. Ĩĩ. Kwoou nũseo tũkaneena kwa evidence. Ĩĩ, na ĩla andũ meũkũlya, nĩasya nĩ wa uchumi. Ĩĩ. Kwoou ĩla Kilonzo ũkwasya uchumi, wĩthĩ wĩsĩ chuyo nĩ saa kĩla mũthenya. Ĩĩ. Na kĩla wa thanthatũ nĩandĩkaa ĩkaseti. Ĩĩ. Kwoou nĩnethaa na article nĩthaa ndiandĩka ũlũ wa data. Ĩĩ. Ndũmĩaa data kũelesya syĩndũ isu kwa mwene nthĩ ya kawaida. Kĩla wa kyumwa nĩandĩkaa, kwoou nĩthaa nĩna data. Kĩu kyakwa nĩnonaa mũingĩ aitũmĩa, ngasoma, nũseo pia ũkatũmĩa angĩ ala mokaa vaa ĩkũmbĩ, nĩwĩsa ithyonthe no twasoma o kĩla waandĩka. Ethĩwa nũndũmĩa ngasoma, kwoou nengĩ ndwosa namba syoo etha ndwĩ nasyo. Onakwa no ngwenda. Ĩĩ, nenda tũmine, ve mũtũmani naisye ngũsoma ngalĩko ya mũtandao wa X, etawa @Chalo Dennis, easya, "Greetings, salimia Fred, Doctor Mumo, na Mose." Saa ingĩ Mose evundĩsye kũsũvĩa mbaĩ. Ti kũneena mũnĩko ĩvo, lakini namwelewa juu ako kazi kwa serikali. Mwende, isu nĩsyo ndeto syaku sya mũthya. Kana ve kĩndũ kĩngĩ ũkwenda ongela? Nĩ sawa. Asante. Mbaĩ twĩsũvĩe. Aya, twĩsũvĩe. Na mbaĩ yĩũsũvĩwa. Ba, mũndũ Kilonzo, Yes. nusu ndatĩka, tũmine, nĩũtũkie. Ndeto sya mũthya. Yu, Erastus, nĩwĩsĩ kĩng'ei nũ? Kana nĩwĩsĩ kĩng'ei kĩkaa ata? Kĩng'ei kĩkaa kũya. Kĩkwataa mũndũ ngingo, kĩkavinyĩĩa, kĩkaũmĩsya, kĩkosa mbesa, ti syonthe siũyaa au. Kĩkasemba nakyo. Kĩla kĩtũyaa na vinya. Yu nye nĩelekanasya mũndũ yoyote ũkwĩkala mbee wa andũ esĩ ũw'o, na ikĩta ũmakenga nĩ kenda akũnanganĩw'e makovi ta kĩng'ei kĩu. Nĩenda ũmina ndyasyo, ve kĩndũ kĩmwe Akamba maneena vaa simũ sya mwiso. Na nĩtwoka into a consensus kana Akamba nĩmaĩle ũmbana na kũthi na wasya ũmwe. Na ĩtambya yĩu nĩ ĩseo. Na in fact, Ũkamba oyu mood ĩsu yu nĩyo yĩvo. In fact, ona andũ asu matuma nĩlilikana mũkutano fulani wĩ na kũu Shimba Hills ũkwĩtwa Kamba Cultural Festival, wĩkĩtwe na kũu wa Akamba onthe na ndongoi sya Ũkamba, na nĩnĩalikĩtwe na nĩ Ngai anenga thayũ na ũzima, ngathi. Na Akamba ala maketha kũchopa kĩla kĩkalandi kya mbee mesisya, mũndũ ũla ũkauma akwete katata, ũsu nĩwe Kilonzo. Na nĩkwatya analyst witũ vaa na mũtongoi ũyũ ũngĩ, tũkathi ku tũneenany'e ta Akamba, maikethei mokaa o TV-nĩ na syĩndũ sya Ũkamba syaumĩla namo mayũkaa. Aya. Yu kĩla ngwendaa kwasya nĩ kĩĩ, Erastus? Ndeto sya mũthya twĩkomina, Kilonzo. Yes, yes, yes. Yes. Maliza. Ve Mũkamba ũmwe ũndavisye kĩndũ ũmũnthĩ na kyani inspire, na nĩkyo ngwenda ũtia vaa Akamba nakyo. Okay. Nĩ kĩmwana twĩanĩte nakyo Mavoko kĩtawa Kĩtonya wa Ngao. Kĩmwana kyu kĩnaĩ nthĩnĩ wa corporate world, na kĩnathũkũmaa makambuni manene vyũ Africa. kĩnaanĩaa mũsaala wa over a million. Na kyasisya Kenya ũndũ economy yĩendee, Erastus. Na kyasyoka vaa Kenya, ũmũnthĩ ũũ mũsaala ũla kĩkũ earn nĩ below 20% ya mũsaala ũla kĩnakwataa. Na nakĩkũlya ĩ, wĩkie ũũ nĩkĩ? Na kĩla mũndũ emantha mbesa. Na kyandavya kĩndũ kĩmwe important, kyambĩa ĩ, nĩkũla nĩ ngetha ndyosa mbesa isu, nĩsĩ nthĩ yakwa ũndũ ĩilye, na ninye ĩkũmbenda nĩmĩvĩndũe. Nakwa vandũ va nũke nĩmĩvĩndũe, nĩendee kũĩĩa mũsaala ũla nye ngũkwata. Mũsaala ũsu ona naũkwata, ona mbee wa Ngai nĩ kĩumo, na ona nĩĩtha ndisaliti nthĩ yakwa. Okay. Isu nĩ ndeto sya Kĩtone wa Ngao. Asante. Yu nĩtavya Akamba kĩu. Ĩĩ. Vala vonthe Akamba twĩ, tũmanye nthĩ ĩno yitũ nĩthiĩ kũtwenda individually kĩla mũndũ. Tafadhali, thi mũũndanĩ ũĩme, ũkwate lĩu, ũte mbemba, ũkwate mbingĩ sya ũta na sya ũya, mũtu ũthee. Aya. Thi mũũndanĩ ũĩme mboso, ũkwate sya kũya na sya kũta, mboso ithee. Twĩkei kĩla kĩndũ ithyĩ tũtonya kwĩka na moko maitũ, tũseũvye nthĩ yitũ. Ĩĩ. Tũeke kũkĩta kwĩthukĩĩsya ndongoi siũtwĩa tũĩe nĩ ngania na nĩ ngania na kwolota kyaa, nake ũla ũtongoesye nthĩ ndatembea akatwĩmĩa mĩũnda yitũ yonthe, na ndatembea akatwĩka kĩla kĩndũ. Alright. Silikalĩ ĩkĩtaa kũenable. Ũtũmani waku wavika. Andũ nĩmo makĩtaa kwĩka. Thank you. Asante. Aya, ũsu nĩ Moses Kilonzo, mwene kĩvĩla wa andũ ala methaa na mamutha me mwanya. Waisye nĩ ĩlembetanĩ ya umĩlonĩ wa sua, eh? Ĩĩ. Na wasya Kenya nzima Kenya pia yonthe. Asante, na nĩweew'a nĩ mũteti, ũndũ nĩũtavisye, nũũmanya kana ĩ mũteti, tyo waew'a ũteti wake vala wĩ. Ĩndĩ nĩ mũvea mũno mũndũ wĩ Bumba. Yes. Twĩ nakwa nĩ ka summary. Na kĩla twaweta ũmũnthĩ nũndũ nakwa nĩ mũsomi. Na mũsomi enthwaa na summary. Point paa syoko itano. Na nĩiweta kwa ndatĩka ĩmwe. Good. Kya mbee nĩ kana nĩtwaasya kana Bomas, kĩla mananeeneaa vu, kĩinaete maũsyao ma maana kwa mwene nthĩ. Kĩneekie kũete divisions kana kũtaanĩka kwa Kenya Kwanza na Azimio. Kya kelĩ twaasya kana referendum, vai maana ma referendum. Nũndũ syĩndũ ila syĩvo, ona ethĩwa syĩ change basic structure ya serikali, syĩndũ syĩũtethya mwene nthĩ. Kwoou nĩtwamina kwasya kana vai haja ya referendum, nũndũ syĩndũ ila syĩ katika referendum syĩũtethya mwene nthĩ, na vai ma haja ya syĩkĩwe. Twaasya kya kĩngĩ kana maisha me ĩũlũ, na uchumi wa Kenya ũendee naĩ. Nĩtwetĩkĩla, ona mpaka Kilonzo nĩwetĩkĩla kana uchumi ũendee naĩ. Na mwene nthĩ nĩ mũvinyĩĩe. Na serikali nthĩ ina incompetence. Nũndũ nĩmaemiwe ona nĩ ũcontrol ĩla yĩkwĩtwa exchange rate. Mai na nzĩa syo yote ya kũcushion mwene nthĩ aeke kũthĩna. Na sya mwiso, yes, kana mbaĩ ya Mũkamba, nĩwaweta Kilonzo aasya, twĩthĩwe na wasya ũmwe. Ĩĩ. Na ndongo itũ ta Kalonzo nayo, ona kambuni sya akili yake o yusie 2027. Okĩle atetee Mũkamba. Twone Kalonzo Thwake, twone Kalonzo Konza, twone Kalonzo Emali Ukia, tũmwone oatĩĩe maũtongoi make ma 2027, asũvĩe mbaĩ ya Mũkamba. Alright. Nĩwe kĩongozi witũ. Ĩĩ. Kwoou, ti ũseo. Thank you. Na ethukĩĩsya mũikome nesa na Mũndũ akĩo kĩseo na Ngai mwathima. Asante. Asante. Asu nĩ Fred Mũsaũ, asya summarize ya ndatĩka ĩmwe na nĩwatĩ nĩwe watũmĩa nĩ mũteti na aisye athũkũma. Aisye engineer wa kyaũ? Engineer wa informatics. Informatics. Yeah, informatics. Okay. Aya, aisye aketio ĩngĩ, ekĩwa yĩ, anetisye kula syama kwĩana. Aisye akoka ĩngĩ, ethaa mũteti by the way throughout. Nũka ĩkũmbĩnĩ ĩvinda kũthĩla ĩngĩ. Nĩwatĩ mwĩna mĩsakwa kĩla mũndũ, Kilonzo ndwĩna mĩsakwa yaku. Wĩ sawa? Nĩ sawa. Mpaka yĩla ĩngĩ mũinde wĩ sorted, eh? Wĩ sorted, mũsakwa wakwa. Anawa nĩ fit, eh? Naku mũsese nĩkwatĩ wĩ sawa sawa. Ona ala mandethesya kwa ĩla ĩkũmbĩ nĩnĩsĩ onamo nĩmatetheka kwa nzĩa ĩmwe kana ĩla ĩngĩ. Ũmũnthĩ twetha nake mũndũ wĩ Kevin, nthĩnĩ wa camera, nĩwe mũkũni wa visa. Vaa ena camera mbingĩ mũno, na ĩsya ena camera mbingĩ mũno, vaa nĩwe wethaa aithiũũka, aĩkĩĩthya kana nĩ maũndũ nĩmaĩla. Director ta kĩthĩo nĩ Madam Winnie Kanini, na maitetheanĩsya na Joseph Kĩtheka, mwene mavĩvye ngalĩkonĩ ĩsu, kana ndongoi. Anasema masyĩtwa maingĩ we. Facebook mwatĩĩe etawa mwene mavĩvye, mũnene ngalĩkonĩ ĩsu. Na ĩndĩ ve mũndũ ũngĩ wĩtawa Brian Mwirigi, aĩkĩĩthya graphics syĩ sawasawa. Na ĩndĩ mũndũ wĩ Sam Maunda, aĩkĩĩthya kana mĩtambo ya Mũtongoi FM maũndũ me sawasawa. Nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, kwa wayũti wa nesa, twĩthĩane ĩla ĩngĩ wa kyumwa twekiwa yĩ ĩkũmbĩnĩ ya siasa. Vaa katĩkatĩ wa wiki tũkomana nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, kwa ũyu tiwa nesa.